Malɛ, malɛ Nuääri. Message di mi tɔt ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ mi kamɛ yɛ. Ɛ wär kä ni tämɛ tënɛ kɛ ta̱a̱ wi̱i̱ köl tɛ kɛ thil mi yɛ ŋäni ɛlɔ̱ŋ. Ya wär kä ni tɛ̈. Ciɛ cäŋ dɛr. Ta̱a̱ ni wi̱i̱ köl tënɛ ben tɔ̱ɔ̱c tɔ̱ɔ̱c ni tɛ̈. Go̱rɛ ba tɔ̱ɔ̱c ba do̱r tëëkɛ message mi go̱rɛ. Mi dɔ̱ŋ dee kam nɛ kɔn dɔ̱ŋ ti rɛy wi̱i̱kä. Kä kɔn ciɛ manikiɛn, kä manikiɛn ti la but kɛ cuɔmdiɛn ni ciaŋ kä Facebook, kɛ ɣöö dee kɔn bum. Kɔn nikiɛn diaal dee kɛn thi̱n. Kä moc kɔn kɛ kar pay ni dɔ̱ŋ dee kɛn wi̱diɛn wä latdɛ kɛ. Ya. Message dee kä ba mat, message di kɔn dɔ̱ŋ ca thip kä social media kɛ ni fan mani walɛ. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ dee kɔn diaal thi̱n, di ciɛ mani kɔn diaal dee kɛn thi̱n. Amira mi dɔ̱ŋ thil raan ciɛ mani. Ɛn nyɛ Gambɛl, piɛth ɛ Gambɛlɛ. Ba thi̱n ni kɛ 92. Jɛn ɛ ba Gambɛlɛ. Cäŋ ni thi̱n thilɛ thi̱n piɛth ɛ Gambɛlɛ. Min mɛ cɛ ni ciek thi̱n ɔ. Mɛ dɔ̱ŋ dee lar yɛ, yɛn i̱ dee kɔn cia kɔr rɔ guäl. Mɛ da̱ŋ kä Gambɛlɛ ti ni thi̱n. Kä kɛn kua̱r ti te thi̱n. Ca na nak kɛ nak mɔ. Kɛ ɣöö yɛn gat i̱ Gambɛlɛ. Kunɛ ya guic ci buɔ̱mdun cɛ bia buɔ̱m kuan kɛ ɣöö Kuoth yɛn inak kä social media tëëkɛ single mom ni, cukɛ mama ni, i̱ kä bä kɛn ni Gambɛlɛ, cukɛ mama ni ti kuth kɛ na, cukɛ mama ni ti ni mɛnɛnɛ. Yɛn cia bi lun wä mi̱eth kɛ ni yɛ. Kä cia ko̱r cia luaŋ. Kɛn gaat bär kuayɛ näk tɔ kɛ ri̱cnikun. Yɛn gaat Gambɛlɛ. Ram cɔɔd jɛ kä US ɔ, cɔal i̱ Ŋu Gilo. Cɛ rɔɔd jɛ kä ɣöö nɛnɛ ŋäc ɣöö thilɛ gaat kɛ bä ba näk. Kä bär kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö kɛ duaar thilɛ wut bär kɛl. Mi dee bär kɔ̱kiɛn ni jiök nɛnɛ yɛ wiaa näk ni tɔn. Yɛ mi kuakä wä näk yɔ cɛ yɛn bär ŋäc yɛn thok Nuäärä. Bi kua duŋdun loc yɔ Nuääri. A tämɛ duan yɛn nɛy ciɛ kui̱ nɛy ko̱r. A ci duŋ nɛn ya dual. A yɛn bär mɛ dɔ̱ŋ bä lar yɛ. A wä yɛn nɛy path dum tɔ̱tɔ̱. Näk yɛn thur biɛli. Näk yɛn a mäth. Ci dual kɛ kɛ Nuääri. Bat ɣöö Nuääri bi kän duɔ̱ɔ̱k lɔcdiɛn. A la yɛn wä dɔ̱ŋ duŋdiɛn dual. Yɛn bär liɛŋ jɛ guam mani yɛn bär Nuääri kɔn ca dap rɛy Nuääri. Mi ŋi̱i̱c yɛ thok Nuääri mani yɛn bär in dan dɔ̱ŋ ŋi̱i̱c thok Nuääri bä liŋ ɛ gua. Ci duŋ nɛn ya dual lueek rɔɔdun ɛ gua. Kam ni kun wä Nuääri mi ti näk yɛn tɔ one day. Mi wä kɛn duŋdan wä loc. Bia thuk lul yɛn diaal yɛn bär ti kɔn dɔ̱ŋ te kä Western world. Ɛ nyɔk tiɛt ɛ wi̱i̱kun diaal ɛ ca mac ɛ Nuääri. Kä cia te thi̱n. Kä mac kɛ ni ɛ ta̱ŋ ko̱o̱r. Kä Gambɛlɛ te. Wä yɛn a näk ni rɛ cieŋ ni kuäär gäŋ larɛ. Ɛnɔnɔ. Duɔ̱ɔ̱p ku com ni. Tɔ diaal tɔni ca kui̱ ni kɛ. Bat den duɔ̱ɔ̱n yɛn Nuääri. Gambɛlɛ. Mɛ bä lar yɛ. Kɔn ji̱ raar, kɔn ji̱ Western world. A ci nɛy ti kun bi nyɔk kɛ mi lɛ nɛy kɛ. Ci nɛy bi jiök lɛ anɛ mɛ kä ti yin thi nakä ni ca näk ni nɛy. Dee nɛy luäŋ ni yɛ kɛ support. Kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ support wän kä ti la mɛ la nɛ mɛ la thip kä. Ko̱o̱ŋ Gambɛlɛ. La yɛn a lar i̱ wecdun yɛn Gaa-jaak ti la yɛn a ruac. Kä la video la yɛn wä i̱ yɛn la wecdun ɔ. Ɛ CD dun. Ɛ CD dun. Mi kuay la bä näk thi̱n, näk ɛ thurbiɛlikun, näk ɛ mänkun, näk ɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ku la ji̱ wec. Ɛn wec thil bi la ku la wec kɛ ɣöö näk ɛn yɛ thi̱n. Nɔmɔ question dämɛ bä thiec yɛ, yɛn dholi Gaa-jaak, man yɛn man Gaa-jaak. Ku la yɛn wä Gambɛlɛ da, ca bän yar Gaa-jiök. Ɛn ɣöö bal lan ɣöö yɛn Gaa-jiök ti te Gambɛlɛ. Kɔn ɛ ca dan mat, duɔ tuɔɔk ɛ nɛnɛ. Yɛn a ko̱r bär cia kɔn nyieny kɛ kɛ kɔn Gaa-jaak kɛn ni mi nyieny kɛ bär. Ko̱r bär a ŋäc yɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee lɛl a ba lɛl di duɔ̱ɔ̱p jɛ mɔ jɛn dɔ̱ŋ dee yɛn a kul lat. Kɛ yɛn Gaa-jiök kɔn dɔ̱ŋ te kudun. La kui̱ la thuɔr na dɔ̱ŋ na mäni ɛ tämɛ. Cäŋ mi nak kɛ nak kɛ näk kɛ di̱t ɛmɛ. A ga̱y ga̱y kä ɣöö tëk yɛr wädun ni rɛy Gambɛlɛ. Tëk kɛ ga̱y jiök ɛ ga̱y jak. Ɛ ti mɛ ga̱y jiök ku kɛn ga̱r. Lar kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɣöö bi ga̱y jak wee ca wecda ca ben tuɔɔk ko̱r ɛ ga̱y jiök. Nɔmɔ dil in ɣöö nɛnɛ ca wec ca ben ja̱r. Ɛ te mi yɛn mi cia ko̱r ku tuɔɔk yɛn ci ga̱y jiök ci kɛn ko̱r bi tuɔɔk la kɛn. Kɔn te mi duɔ̱ɔ̱r ji̱ nɔn cia nɛnɔ. Thuk na duɔ̱mni kɛ kui̱ kä ɣöö macakilkun cia kɛ thɔl yɛn ga̱y jak kɛ ga̱y jiökkun kɛɛl. Kä Gambɛlɛ cia kɛ thɔl, cia kɛ lɛl kɛɛl. Lät yɛn kɛ gibili. Ɛ cäŋ ram mi lat mi thuɔ̱k kä ɣöö nɛnɛ ciɛ mari kɔ. Ɛŋu dee tuɔɔk kɛ nɛmɛ, nɛmɛ ca dee lɛl nɛnɛ. Wa bia pur jɛ, bia wä yiɛn jɛ. Kar cal jɛ thia̱a̱ŋ. Kua ga jak, kua ga jiök. Kɛ li̱w thuk duëli ga jak kɛn diaal ka kä thi̱ji̱n. Thuk duëli ga jiök ka kä thi̱ji̱n. Kɛ wa ca duɔ̱ɔ̱k correct. I̱ kuäär mi cɛ wi̱i̱ kɔam mi ca bi correct. Bi jay ni kɔaarɛ bi kɛn cɛ kɛ muɔr muɔr. A te mi yɛn kua̱r Gambɛlɛ kɛn gaat nuɔ̱t kual a thuk tɔ kɛ ɣöö thilɛ gat kua̱r mi ca mi näk. Näk kɛn i̱ döör kɔn ti kɔ̱kiɛn, döör gaa jak, döör gaa jiök. Ala ɣöö thilɛ gat kua̱r mi ca mi näk ba lar ca gat kua̱r mi ca näk kiɛ ca ciek kua̱r mi näk kiɛ cia wat kua̱r mi ca näk. Ɛn nɛmɛ ŋu tuɔɔk kä yɛ mɔ? Kä ji̱ raan mi ca yi kɔk, ji̱n di yi kɔk. Ji̱ na pɛl te wä bi ji̱n kuäär. Kuäär ci wä kuany kɛ ji̱ wä nɛnɛ riɛk wec bɛ guic ala jɛn. Ani wä bɛ riɛk wec bɛ guic ala jɛn. Ci wä rɛw di mi dɔ̱diɛn. Kɔn ci ni ti nyin ŋuan bia lät i̱ kuän i̱ wal. I̱ panani ti lua̱kɛ. Duanyni kɛnɛ ciö luäŋ nɛy kɛ. Kä yɔ mi ci riɛk bäni yɛ ba wä ji̱ raan ni ɣöö ci ca näŋ nɛy. Kua ka̱p cuɔk nɔmɔ mi yɛn dɔ̱ŋ mi di duɔl rial kä mi ca wä thuɔl yio̱w la yɛn wä cam ni kɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba yɛ thuɔl ŋuak. Bia tet kul moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bia wä ri̱n kä kä rɔɔdun. A te mi ci nɛy dual kɔn ji̱ raar ci nɛy dual. Kɛ ca wä kök ŋuak te ni kunu bia wä gui̱ny rɔɔdun kɛ kɛ. La wä yieth jɛn kä rɔɔdun cia gua̱n tɛɛr cia päl. Nɛ mɔ kɛl mi dɔ̱ŋ kɔn ji̱ raar ci nɛy dual kɛ jɛ. Bi nɛy ku luäŋ ram mi te buɔt. Bi nɛy ku luäŋ ram mi ni buɔth. Bi nɛy ku luäŋ ram mi cɔr kɛ nɛy duɔ̱ny. Kä yɛn ji̱ ciökni kä nɛy ŋa̱c ɣöö bi nɛy yɛ nyɔk luäk. Pilɛnda kä ɣöö nɛnɛ go̱o̱r nɛy yɛ pi̱c kä ɣöö nɛnɛ dee yɛ kök mäc kɛ dee yɛ kök dey. But riɛkdun ci nɛy dual kɛ jɛ cir mi bia wä nyieny kä rɔɔdun. A te mi kä tɔn kua ya nak kɛ kui̱c ɛmɛ. Cir yɛn ciek ɛmɛn. A te mi kua la kɛn gaa jak kä rɔk yɛ kɛ gaa jiök wala dee Gambɛlɛ dee te ni cuŋ ɛmɛ mɛn kɛn mɛ Facebook dee te na kuäthä. Kɛ ɣöö kɛ bär. Thilɛ Gaa-jaak mi wä thok dee bow. Thilɛ Gaa-jaak mi wä di̱i̱di. Ci wä na lik. Kä duŋ mi Gaa-jiök ɛ tämɛ. Tämɛ li̱el Gaa-jiök dee te ni nhial kɛnɛ piny. Mi dee kuenh kɛ. Thilɛ mi dee liŋ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö tekɛ kɛ ɣöö kɛ bɛr kärɔ̱. Thilɛ Gaa-jaak mi kueth kä thilɛ Gaa-jaak mi ruac jiäk. Ɛ te mi kuɔ la Gaa-jiök ɛ nɔmɔ temɛ. Duŋni ɣöö cia wee dee cia ben yar. Cia wee jɛn ɛ la ni yɛn ɛmɔ. Ɛ temɛ jɛ nan nakä ni na kä ca correct ca go̱r. Ɛ dhia ku kɔn la kuänh rɔ̱dan yɛ ci gua̱n dee adan kulɛ ben. Ci kɔn na correct. Ci kɔn cuŋ kɛɛl wä ban jal kɛɛl. Ɛ la wä jɛ na lili ni ci ta̱a̱ na thiek kɛ nɛy ti ca lɛl yɛn duɔl kɛ nɛy ti ci buɔth kɛ näk. Kɛ nɛy ti ci buɔth kɛ näk mi ci buɔth kɛ näk kä jäl kɛ kɛɛl. Yɛ ci buɔth kɛ wä näk yɔ. Bi na jal go̱o̱li bɛ tɛɛ ram mi muɔn bɛ tɛɛ ram mi jɔɔc rɔɔdɛ bɛ tɛɛ ram mi te nyuurä bɛ tɛɛ ram mi te jäl. Nyɛ ta̱a̱ naan tekɛ yɛ kɔ kɔn. Gaa-jaak kɛnɛ Gaa-jiök. So ɛn tämɛ yɛn. Kua kua̱r päl yɛn dhol Gaa-jaak ti kɔn tekɛ Gambɛl wä ti la ji̱ wäju kɛ ji̱ wäc mi kän kɛn duɔ̱ɔ̱r kam nhial. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn dee duɔ̱ɔ̱r dee kam nhial. Ɛ kɛl mi la na lät jɛ kä ti nyin ŋuan bɛ ŋuan bɛ wä lɔcdun. Ma ni yɛn män ti cual män kɔn do̱ŋ tekɛ lät kä Kilil kä Warda. Kua kac lar ciɛ mari wec gua̱a̱r. Kua kac kua lar kä Gambɛlɛ. Na ca na dee näk a muny muny a muny muny a muny muny. Ci wä kɛn wun yɛn. Jal yil yil yɛn ji̱ raar wi̱c yɛn wi̱c na kuäär ga̱ŋ wä na nikä. Wut dan i̱ ci kɛn kɛnɛ ciekdɛ ni ka̱n Kuɔth kä ruaadɛ cua kɔ ba̱ny gat mi duŋ tit. Ɛn i̱ cia nɛn jal yil yil dun wä na kä Africa. Wi̱c mi tɛɛ ko̱ri. Ɔ ciek mɔ cɛ dee naŋ. Kɔ jiɛn kä US kiɛ kuɛ jiɛn kä Mɛrkɛm kiɛ kuɛ jiɛn nikä kä ruli kɔn tini. Kä Western world mi kuɛ a Canada kiɛ Australia kiɛ America. Ɛn kuacɛ ciek mɔ ca kä mɛ ca bath mɛ ca na näk thin ɔ. Pan kiɛ mi wä run wä kɛ ci wä ri kɔn ci kɛl. Mi ca na näk rɛy bath mɔ ca man gat ca näk. Ca gat ciek kam ciek mɔ gua ŋut yi̱ kɛ thin. Kɛ thok dan ca ladu ca ciek mɔ ni nyuur jɔk kä nyuur nhiam. Mɛn ca bɛr kiɛ ca ku kim ni wi̱cdɛ mɔnɛ ci muɔn kɛ jɛ. Ca gat wa ciek wek ciek dan dɔ̱ŋ tɔ jɔɔk kɔam. Bi gat di biɛ rɔrɔm. Mɛ wa di cie mani wa däk kɛ bänɛ ca kä piɛn gat. Kɛ gat ca biɛ te dee ciek mɔ mɛ jiɛn kä America mɔ. Ɛnɔnɔ so kua lät kuɔl guic. Jal yil yilä. Kɛ ɣöö jäl kɔn ɛ cath cath wa baŋ go̱r ci mɔ riäŋ liŋ ni jɔwdiɛn. Ma di thil mi ɛ yi wä kudiɛn bä thil mi wi̱i̱ go̱r bä thil mi wi̱i̱ jek bä. Ɛ ji̱n the same way wi̱i̱ wec nɛn kä ruaadɛ. Wec mi jiäkɛ jiäkɛ ci na jäl thi̱n. Ɛnɔnɔ wec mi jiäkɛ ci na jäl kɛ ɣöö dup la kɛn jiäk la na jäl la wä ci na rin pal piny. Ci jɛn bi dup kulɛ jal. Banɛ Kuoth kula bɛlkɛ. Ayoc nɛmɛ cɛ bɛ Kuoth, nɛmɛ cɛ bɛ Kuoth. No, Kuoth kɛn i̱ jiök jiɛni rɛy rikä. Wër gua̱a̱ rikä. Jiɛni gua̱a̱ mi thɛ riɛk kä wër gua̱a̱ mi thɛ kɛ riɛk. Kɛn Kuoth ala nɔnɔ. Ɛ tämɛ kɔn nɔn ta̱a̱ kɛ thi̱i̱ kä yɛn ji̱ raar. Ɛ tämɛ kɔn mi la kɔn guɛc kɛ mɔ. Ba wä ci kɔ mama ni kɛ ni di jiäk kä yɛ wä riɛk Gambɛl wä ben kɛn riɛk Nuɔri. Bi li ni wä yɛn ji̱ raar biakä kɛn ji̱ raar kɛn da̱a̱n di ji̱ raar ciɛ kɛn cuk kɔ mama ni di ci kul da̱k. Yɛn wuni la cuk kɔ mama ni la kɛn ka kuäthä. Yɛ cia te riɛk. Cia bi lo̱ŋ kɛ thɔɔl li ni wä nɔ. A kɛn na wa yɔt kä ŋu la yɛn cua te pɛn pɛn na yɔ kɛ rɔ puɔn ɔ. I̱ yɛn i̱ luäk kä nɛy in luäk dan dee wut i̱ luäk kä yɛ yɛn wuni kä rɔɔdun ca thil. Ca kua̱c cuk kä mama. I̱ yɛ cuk kä mama la wëë gua̱a̱ yɔ gua̱a̱ wa̱a̱ rik kun luäŋ thi̱n. I̱ yɛ i̱ kä rikdun bäni yɛ yɛn wuni bi män bikɛ jiääk. I̱ yɛ ca wä com kɛ yɛ yɔ li̱ni ɣöö nɛnɛ cɛ yɔ̱ŋ a ciɛk mɔ. Ɛ tämɛ mɛ nakä mɔ tämɛ ciɛ cuk kä mama ni nakä tɔ. Nakä ni pua̱nykun. La diɛɛr ti, la diɛɛr ni kɛ tëkdun. Cäŋ bä la yɛn ɛ kuoth la diɛɛr ni kɛ tëk wuni. Nuɛri kɛ ku wun nuɛri la thuk ɛ jiäk ɛnɔnɔ. Ɛ muɔny muɔny. Thuk kä Libya, kä Morocco, kä Sudan, Kenya, Kampala. Wee cɔali ŋa̱t mɔ. Kä kɛm ni diaal gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɔ. Thuk nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n thilɛ mi thilɛ gua̱a̱mɛ thilɛ cua nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ nɛ lar Western world gua̱a̱mɛ nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n kä ruaadɛ. Bɛ kɛ rɛy yiër kä Libya ja yiër million nuɔ̱ɔ̱ri ka yiër. Ɛn nɔmɔ ciɛ kui̱ ŋuani kɛ yɔ mi ca wä lär kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Lar kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r ram mi la ri̱ny man ram mi la däm, nyiman ma lɛndɛ kiɛ nyiman. Ɛnɔnɔ ci kɔn a liŋ. La wun wä rɛ wä ti the moon la wä cɛ mi lual cɛ ku jek. A jɛn bɛ kul wä jak bɛ kul wä riet la yɔ. A dämɛ kɔn ti ni kɛ rik kɛ bä kɔn ji̱ raar bä. Bi ŋuɔ̱n ni rik kun rik ti a bi ni te 2026 mɛ. Ti ram mi kac raar kä kɔn diaal. Ni diaal ba kä buɔr duili. Ɛ snow. Snow ya bieni cärɛ ni ko̱r dan cärɛ ni ɛ ko̱run kɛ bär kɛ nuɛri. Snow ya bi bä ni ro̱r raar guamɛ. Bi dhali yio̱w ti jakä ni kɛ. A mi cia run bi riɛl kä la yɛn kä ba ya ben a ŋuɔ̱t kɛ ni duel. Ɛ kɛl ɛn bär mi lat kɛ ni wee kɔn cia ni dhiɛc kä Gambɛlɛ. Dhiɛc jiök yɛn nuɛri kua nyuur kucä mi i̱ bi ni nyuur kucä mɛ. Kɛ ɣöö wucum ka̱n kä la cia bi nyuur thi̱n. Wucum mëë dan ɛ gua̱a̱ ŋa̱t kä ɛ gua̱a̱ ruthä la pieth kɛ ni ruth thi̱n. Ɛnɔnɔ a buɔl jɛn ɛ ti na thi̱n ɛni. Kɛn a kadä, a kadä jɛn ɛ ti duel wal thi̱n. Duel wal bär ti thi̱n a kadä. So kɛn gua̱th diaal tɔ̱ni Cärɛ mi lɔr mun mɛni kui̱ yiër bä dee bär dee kɛ nyuth thi̱n. Mɛni pi̱n bä cärɛ mi wi̱c bär. Mɛni wec cuali ŋa̱t mɔ kui̱ yiër kä ŋa̱t tha̱a̱ŋ nuur kä yitam. Kui̱ yiër jak kulä cärɛ mi lɔr bä. A dee mɛ kɛn bär dee mi go̱r kɛ ni Gambɛlɛ bia ben kä yitam. Dee yɛn nyuur kɛ yɛ kɛ kɛ mi go̱r kɛ ni mi gua̱a̱th mi ber wä pɛn ti̱tni. Thilɛ gua̱a̱th nyuur kɛ thi̱n dee kɛn wä kɔn ni thilɛ gua̱a̱th nyuur ni thi̱n dee lat kɛ ruac. Kä mi go̱r kɛ ni wä dee lat kɛ ko̱r kä kuec kɛ jɛ. Nuɔ̱ri ti kɔn te kä piny do kɛ nuɔ̱ri kɔn te piny mi ca kap di bamɛ kɛn bä ci kɛn dee nyuur Gambɛlɛ. Liŋɛ jiɛ gua̱a̱ yɛn bɛr ro cia dee nyuɔr cäŋ. Bɛr jiɔr ti mi cik bän dee kä päth mi nuɔr ti nuɔr ap kop ti ti dee kä päth. Thilɛ bar dee bän kui̱c mɛ dee a rum kui̱c mi dee bɛr tin dee rum kui̱c mɛ. So yɛn panykun ɣöö mi ca yɛ kɔk yɛn dhol bär kiɛ jɛn wut bär dan ti raar kɛ yɛ. Ŋut ɛ bä ɛn ciën la yɛn a lat ciën. Mäni yɛn bä ti yɛn kɛ ciën. Kɛ ɣöö gat bär run wa jɛ wä näk raandun. Kä mäni yɛn, mäni män bär tëë ci ruac cäŋ a dan gua̱a̱mɛ ci kɛn mi gua̱a̱ lat bat ɣöö kuäär bär. Ɛ kurɔl ɛ yac cäŋ a pan gua̱a̱mɔ. Ɛn ɣöö dɛn dee kɔn ni thil mi bi rɔ tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Ɛn an ciek cɛ kul gunikɛ. Amäni ɛ Gatluak bä ŋu cɛ lar cɛ ji̱n Gatluak ŋu dee na näk dee wecä. Kä kuany kɛ na kä wäc mi tëë ni tëë wäc kɛ kɛ nhiam ni cɛ Gatluak ni mëë wäc kɛ kɛ nhiam. Wäc kɛ jɛ kɛ nhiam kɛ mi cär kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö kɛnɛ wäc kɛnɛ kuny kɛnɛ kuny kä kɛ security. Ci na li̱w ɛlɔ̱ŋ. Ci na ben kä kuäär rɛwdɛ. Ɛnɔnɔ. Wut thieen nɛmɛ. Ɛnɔnɔ ci na ben thi̱n. Cɛ ji̱n the same thing bä ɛ ci Gatluak lɛl kɛ nhiam. Ɛ tɛmɛ ji̱n Gatluak dɔ̱diɛn mɛ mi kula guun nathɛ. Ɛ tɛ yɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k ti Gambɛlɛ. Cia pa̱a̱r i̱ la̱tdun jɛ pa̱a̱r kɛɛliw. Thil ram tekɛ cieŋ kä yɛ. Kɛ wec la tiɛɛkɛ security. Security ni Gambɛlɛ la guɔ̱pɔ ni kɛ yio̱w. Pol ni Gambɛlɛ guɔ̱pɔ ni kɛ yio̱w. Ɛ yɔ mi ci ben ni Gatjiɔk kiɛ Gatjak. Bi leni gupɛ kam mi diɛn. Ɛn ɣöö ba ram mi ba moc kɛ duer kiɛ ba ram moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ jɛ. A lɔ Gambɛlɛ ti na thi̱n kɛ gupɛ nɛmɛ kɛnɛ gupɛ nɛmɛ. A jɛn däkɛ wec. Kä yɛn pol ni Gambɛlɛ ɛŋu dee yɛ ŋuɔ ko̱rä a pol ni bärä kä te yɛn kɛ mac. Ɛ ri̱c dɛn dun mi lät kɛ yɛ ja̱a̱nikä. Yɛn pol ni Gambɛlɛ. Kɛ ca yɛ leny pol ni tëë nhiam. Pol ni tëë nhiam cikɛ give a damn. Lakin tum ni wä din mac kɛ pol ni bär. Mɛni wä ba lu kuek ni mac piny. A wi̱c mi la wecdun kuay la näk thi̱n. Kä ka̱kä ni ti kɔn kuɔ la ka̱kä ni baaŋ kiɛ ka̱kä ni ɣöö nɛnɛ i̱ gak nyɛn ni wec ɛ kɛ. Yɛn pol ni nuääri ti kɔn te kä Gambɛlɛ. Cɛ rɛ mɛ kui̱ yɛ la gɔ̱ŋ ni rɔ̱dun kɛ kɛ. Kɛ nyɛn gädä ni kɛ nyɛn gädä ci yɛn ni ciɛ lɔ ni jɛ ɣöö nɛnɛ di yɛn pol ni. Ko thil raan kumɛ mi dee ni ɛ kɛ näk. Raan kumɛ mi dɔ̱diɛn kɛn mi tuɔɔk ni mi ciɛ mari kɔ kä Gambɛlɛ. Cieŋ bɛ ruec ciɛ mari ni kä Gambɛlɛ ma col mɛ ruec ni yɛn Gaa-jaak liɛŋ Gaa-gua. Gambɛlɛ mɛ thilɛ bar mi näk raan. Kɛn wä pä lual mɛ ruec kä Gambɛlɛ. Kɛ thual pal kɛn gaa da̱ŋ diɔ̱k. Thilɛ ram mi ca mi näk dee duɔ̱p. Kä yɛn da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti ni Gaa-jaak da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti. Ŋu tuɔɔk kä yɛ mɔ? Mɛ nakä nam mɛ lany kä yɛ mɔ. Ɛn ni tëë nhiam ŋu cia guur ni ŋu tëë nhiam. Yɛn ni da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti ni bi yɛn di̱t di. Ŋu tuɔɔk kä yɛ mɔ? Mëë dee mak col mëë yieen Gambɛlɛ kɛn wä pä lual. Kɛn dhol i̱ Gaa-jiök. Kɛ dhol ciɛ ca̱a̱ny mɛ cual i̱ thual palä. Kɛn da̱ŋ diɔ̱k kɛn gaa da̱ŋ diɔ̱k diaal. Thilɛ ba̱r mi wä ci mi wä yi̱l nɛnɛ i̱ näk i̱ nuäär. A buɔl dan ja̱l kɛ jɛ kɛ wäär. Wi̱i̱ cumä dan ja̱l kɛ jɛ kɛ wäär. Päth ni lɛt ley kɛ wäär. Päth ni ley cäŋ ni cuɛr ɛ wa̱a̱dɛ mɛ. Dɔw kä ruaadɛ puɔ̱ny cuarɛ wa̱a̱dɛ mɛ. La jiök ni ji̱ mi wä te ram mi bi duël töl. Ala wä bä te ram mi duël töl. Ca thiec mi wi̱c ɛn ɣä moc kɛ buɔt ca thiec. Cuɛr Gambɛlɛ kɛ diɔ̱k ti ŋädan ŋä nan ciri. Thil ram mi kuäl. Kɛ ɣöö ca gärar ya yɔr piny ɣöö ram mi wani gua̱a̱c cuäär ca col. Kuäl kɛ cäŋ däär. Cikɛ kuɛl kɛ wäär. Mi cuɛ rɔɔdɛ dɔp bä kuɛlɛ kɛ wäär ɔ. Mi dhɔr tɛ mac la bar kɛ ni wi̱dɛ. Ki mi dhɔr tɛ kɛ yamɛ. Mi cɛ tetdɛ ɣöökä nɛ kiɛ wi̱dɛ la cɛ kɛ ni wi̱dɛ. Kä mi kuɛlɛ kɛ waŋ ci baak la yath kɛ jɛ kɛ mut. Bi mut biɛ cuɔt gua̱a̱r nan jɛ ni i̱ lɛl tetdɛ bi tetdɛ kip. Kɛ jop kiɛ kɛ yamɛ. Kɛ 93 cuäär Gambɛlɛ cikɛ kuɛl. Kɛn cuäär tini bikɛ jal la ŋuɛ̈ni kɛ cäŋ däär kɛ wäär bi kɛn wi̱i̱ cuäär. Kä thilɛ garaarɛ mi yuɔr kɛ piny kä Gambɛlɛ. Ala wä kui̱ ala ɣɔ̱dun la gɔany kä cia run com nɔmɛ jiäkɛ. Ɛn kuäär bä bä wa thokdɛ gup kɛn jacni kɔaarɛ bä guɔp kɛ thokdɛ ci na wä kum mi dan ku duɔl la rit la guic wa nyɛ wä gup. Min riɛk Gambɛlɛ cia ŋäc kɛ ɣöö ji̱ ram yio̱kä. Bi yio̱k somewhere. Kɛ ɣöö kumɛ mi ji̱n poli ba yio̱k gup bi cu biɛt. Nɔmɔ daa ku la kuäär mi te ni daa jiök kä jɛ nan do̱ŋ mi thuk na kä Gambɛlɛ. Yɛn thuk na kä Gambɛlɛ nɔmɔ. Ko ɛn Gambɛlɛ mi yɛn ji̱ yɛn nɛy ti kɔn te kä Gambɛlɛ. Cia Gambɛlɛ cia lɛl yɛ ci Gaa-jiök wä bäkɛ ni kap kɛ yɛ ko̱r. Bär ko̱r yɛ bia bär yɛn jɛ nɛnɛ Gaa-jiök ca nɛ kap ko̱r. Kä cia ko̱r bär cia luäŋ kä luäk yɛn ni gibelɛ yɛn mɛn Gaa-jaak. Kä cia wecdun cia luäŋ kɛ control. Yɛn i̱ wecdun ɛ Gambɛlɛ i̱ ci na ti ni di kɔ̱kiɛn ji̱ kɛ nyuuthi. Yɛ ca wä kakä yɛ ɣöö nɛmɛ dee yɛn nɛmɛ lɛl ɛnɛ bia wä ɛ yɛn Gaa-jiök kuoth yɛn a ba yɛ kul lɛli. Guɛ yɛn te yɛn Gaa-jaak nakä ni yɛ dum ni Gambɛlɛ. Ɛ walɛ ni di kɔn ca kul ni rɛy bäthä kɛ Gaa-jaak. Kɛ Gaa-jaak te ca dɔn pan kä jɛ ni naŋ diɔ̱k te ci wä. Pla pan kä jɛ mɛ walɛ. Kä ci lɔcdun dee mi wä lik i̱ kap kɛ ko̱r. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Ci ni bä dhuaara ci ni kɛ tɛm. Ji̱ mi̱i̱rdan la yɛn a liŋ yɛn Gaa-jaak ji̱ mi̱i̱rdan te ni bär thi̱n. Kä cakɛ juɔc Gaa-jiök na thɛr mi nan ci ni bärkiɛn juɔc kɛn diaal. Ci bɛ ci ni la cuɔl lɔw tɔ ci kɛn bärkiɛn juɔc kä Akobo. Ca cuɔl Akobo, Akobo ɛ thok bär. Kä te ni Nuɛr thi̱n. Ŋu mi cia bär kulɛ juɔc yɛn Gaa-jaak ɔ? Bi kuäär a bi wi̱i̱ kɔam ba näŋ na, bi kuäär a bi wi̱i̱ kɔam ba näŋ na. Wi̱c thilɛ security ji̱n na dee duɔ̱p te na kɔt kɔt ni di cak ni kɔn di a ru kuny tɔ̱ cɛ thil gua̱a̱m mi wä kɛ na rup kɛ jɛ. Ɛ kuäär puɔ̱nɛ ɛ mëë kuany kɛ jɛ, kuany kɛ ji̱ kɛ ɣöö bi ben ni ji̱n kiɛ kuany kɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ ba dho̱l ba kä näk tetdu. Ci ji̱n puɔ̱ny ji̱n Gatluak. Kuany kɛ ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ba dho̱li näk tetdu kiɛ kuany kɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ bi dho̱li bikɛ malɛ, bi kɛn malɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Bi ram mi can bi rɔ do̱ kuny tɔɔŋ kɛ bi rɔ do̱ ruel mim kɛ ko ɛn tiɛl. Cɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal ti ram mɛ kɛ cuɔ̱cdɛ ni gua̱a̱m bi thi̱n ɔ. Ko kɛn nɛy diaal tɔ̱ni ci kɔn dee luäŋ ni kɛ luäŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Thil ram mi dee rɔ luäŋ kɛ ram mi dɔ̱ŋ cɛ däk, dɔ̱ŋ dee lɔ wä luäk. Ram wä cɛ rɔ däk rɛy luäk adɛ. Kä mi naan kä business dee mi naan tekɛ jɛ kä mi ram mi cɛ rɔ luäŋ. Bɛ rɔ dee cu luäŋ kä te mi kä tin. Ba kä lɛli kɛ mɛ ji̱n Gatluak te ni di kɔn dɔ̱ŋ ci bi wä rup. Ni di kɔn dɔ̱ŋ te ran ci mani ti moc ɛ kuän. Cɛ rɔ mi bi kä moc kɛ kuän. Kɛ ɣöö ji̱ business diaal te mɛ ka nyuurä. Ci na wä kac raar. Ci na wä rɛɛk. Ci na wä rup. Kä ci na wä thok yiër. Te mɛ tɔ̱ɔ̱ny ji̱ ruɔ̱n ni ji̱n nɛy duëlu thun di̱i̱t kɛ ɣöö ji̱n ni ji̱n kuäär. Ala wä kɛn gaat Nuäär kuakä näk ciɛ kɛ rɛc. Ala wä bi gua̱n tɛ̈r raar bä. Ba ji̱ ben moc kɛ yio̱w. Bi duun wa tɔ̱ɔ̱c bi loc biɛtdä. Gaat Nuääri kɛ tin gua̱a̱mɛ cuc ni kɛn. Ɛ tämɛ nɔmɔ dee ku lɛli kɔn ji̱ raar banɛ yɛ kulɛ guic di lät dee lɛlɛ kɛn ɛ tɔ̱nɛ. Dee kä lɛli di kä ŋäc duun. Kɔn tämɛ wä bi kɔn wä liŋ ni kɛ ca Gambɛl na näk thi̱n. Kɛn Gaa-jaak mi cikɛ dual ŋu cikɛ lat ɛ ci ni dual ɔ. Kɔn nɔmɔ dual nɔmɔ. Kɔ ci bia gɔaa ni wä kuɔth na rɔɔdiɛn. Kä mɛ na ɛ kɛ ri di kɔn di kɔn kulɛ cuɔm nɔɔdan ɛ kɛ ti ciɛ ti ni. Kä mi wa yɛ lɛ thuk duëli, thuk duëli. Bɛ te ni di nyin ŋuan ti bi li̱w ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ yɛn pa̱nykun yɛn Gaa-jaak ti la wi̱i̱ a nakä ni yɛn ni ciɛ ni kun. Ni dee wi̱i̱dun ciɛ Makɔt, ɛ Makɔt Gaa-jaak mɛ naan. Ɛ larɛ thieni. Ɛn kuäär gäŋ. Ɛ duŋ Gaa-jaak. Ciɛ duŋ Gaa-jiök. Kä bär ŋu la kɛn jiɛn kɛn bär ba wi̱i̱kun diaal tɔ̱ni ba kɛ rɛt bɛ na wä ni dee wäc. A diɛn wä nɔmɔ ɛni wä ɛ dhual nɔmɔ. Ɛ dhual kɛ ɣöö kän yɛn mi nyieenkɛ. Kä kɔn te nɛy kɛ gaat nyiet. Yɛn Gaa-jaak ba lat yɛ te nɛy kɛ gaat nyiet kä bär. Te nɛy gaat nyiet kä bär. Ci mi dual yɛn kɛ ɣöö di te yɛn te kɔn te nɛy kɛ gaat nyiet kä bär kɔn ji̱ kɛn. Kɔn ji̱ Nathɛr ɛ cɛk mi la liŋä ji̱ mi̱i̱r, ji̱ mi̱i̱r dan. Ɛ duŋ bär. Ti ruac kɛ thuk nuäärä kɛn bär nyan, kɛn bär ciɛ nyan jiök. Ti ni ɛn la yira liŋ ɛn Gaa-jaak ti ni kɛ bär ciɛ nyan jiök. Kɛn lɔw ti kɛn kɛ bär kiɛn thɔŋ mi ti ci dap kɛ kɛ. Kä ci bär ci kɛn te nyin nyieth dee lat. Kä rɛw kiɛ kä diɔ̱k. Never thilɛ jɛ. Mi ji̱n gat nyal kä bär ben kui̱ ciɛ nädu kiɛ bo̱o̱ kui̱ ciɛ guurɛ. A jɛn the same thing kä yɛ yɛn Gaa-jaak bɔnɔ. Mi ti yɛn kɛ gaat nyiet kä bär. Ma di yɛn kɛ nyuɔth nyuɔth kɛn ci cɛn tuanynikun. Kä mi la kɔn nyieeny kä ro̱o̱dan kä kuän kɔn. A kutdan ti tekɛ kɔn kä kuän kɔn. Wä nakɛ mi nyieeny kɔn. Kä wä nyier kɛ mi kuäl kɛ rɔɔdiɛn. Ɛŋu kula different thi̱n ɔ? Ni ti nyieth mi nakä na dee kä nyuɔth ɣöö nɛnɛ mɛnɛ kɔn mi kɔn na. Kɛ ɣöö thilɛ lia̱a̱ mi jiäk. Guɛcɛ. Yɛn män kɔn do̱ŋ te dee wec la ji̱ wec. Ɛn bä rɛy yɛn män Gaa-jaak. Thil ni dee wä piɛn. Mi dee yɛn ku car kä dhɔlkun kä gaatkun. Mäni yɛn ŋuɛ̈tni kɔn te kä Western world. Mäni yɛn wuni diet ti kɔn Gaa-jaak ti kɔn te Western world. Mi la carun ki mi la mi do̱ŋ dee yɛn a mat piny. Ɣöö gaari. Kurun kurun. Wula na nak kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny dee duɔ̱pɔ Gaa-jaak cikɛ thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ banɛ jɛ lɛl i̱di. Dee cu thil diet Gaa-jaakä mi dee yual kä social media. Ko jɛn social media ku kɔn rɔ̱dan wulu ki thi̱n ɔ. Ɛ social media, ɛ jɛn social media. Kä jɛn social media ku kɔn luäk ɔ. Kɛ ba ni diaal ba kä moc kɛ advice ni ti gɔw. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan mi ɛ duɔ̱ɔ̱p mi duni gɔn nɛ kɛn ji̱ Gambɛla mi ca kä kɔk. Dee nɛy di ka̱n kɔk dee kä luäk. Dee ram mi ca kɔk dee ŋa̱c ɣöö ram mi ca kɔk. Kɛ ɣöö Gambɛla ca kɔk already. Ɛn gua̱l ɛn gaan kä mi daan ruɛny kiɛ la biɛ kɛ lɛ di ciɛ kɛ ba giɛn. Bɛ Gaa-jaak wi̱diɛn ben yar. Bɛ wi̱n ja̱ kɔn Gaa-jaak. Pɛl ciɛ gua̱ndan tɔ̱ ni Gaa-jiök ɔ tɔ̱. Ŋäc yɛn ani gɔaa mi kuɛ wi̱dun ben yar. Yɛn ɛn ruɛny kiɛn. Mi cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak kiɛn kɛn ca kɛ näk. Bi ruɛny nɛn, ruɛny kiɛ yɛn ni thok ni mɛ ca wee yil. Kɛ ciɛ tuɔm already. Ciɛ tuɔm already. Ko̱o̱r rɛy nyɛ kiɛɛr kɛn däman ci kɛn ŋäc ɣöö ni tɔ̱ni ci na dap kɛ kɛ wala ci na tekɛ ruac kɛ kɛ thilɛ jɛ. Bi kɛn cu go̱r ɣöö nɛnɛ mi jiääk a lat kɛn i̱ thi̱n. Ko̱ŋ i̱ cɛn ɣöö ɛn thilɛ gat ga ŋa̱t mi te thilɛ gat ruɛ̈ɛ̈ mi te dee wec gat kɛ ruɛy ka kä US. Kɛ ci kɔk cieŋ. Cieŋ ni kɔn ca kɔk kɛn gaat nyɛ kiɛɛr ɛ rimkun yɛn Gaa-jaak. Kɛ rimkun. Wä ku yɛn wun mi dɔ̱diɛn ku yɛn lia̱a̱dun la support kä jɛ. Ɛ yɛn nakä ɛ tiec kä latdä ɛ gaat kä rɔm mi kɛ riɛmdun. Kä thilɛ mi car yɛn di thi̱n. Yɛn Gaa-jaak. Ala ɣöö ɛn daarkun diaal ci wä kɔr ja̱a̱ni. Ciakɛ ri̱t ka̱cnikiɛn, ciakɛ ri̱t ka̱cnikiɛn. Guɛc daar kɔ kɔn ji̱ käny. Ɛn ciakɛ nɛn kä daar kɔ. Kuoth nɛykɛ mäni mänkiɛn. Ci ni give a damn. Kɛ ɣöö ca gat bi wä kɔak kɛ kuän ɛ gat ciek dɔ̱diɛn i̱ wacɛ näk kä ciɛ lar. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛŋu cia daarkun kuäth ɔ? Ji̱n Gaa-jaak. Mäni ɛ kɛn yia̱a̱ŋkun la kɛn nhɔk ni kuänh Gaa-jiök kä ci kɛn daarkiɛn ci kɛn kuäth. Nɛmɛ ciɛ mi jiääk mi dee na kul wi̱i̱ thi̱n. Gat ba näk run gat Gaa-jaak ba näk run ci mi ca ku näk. Bikɛ luc raar bikɛ rɛy kɔn. Thilɛ jɛ. Män Gaa-jaak ti kɔn ca näk ci kɛn ben kä community nyɔk run ɛ ba tok dɔl thilɛ jɛ. Kä män Gaa-jiök ti kɔn ca näk thilɛ kɛ. Wek kɛ yɛ bi kɛn bi kɔn ŋa pärɛcdan i̱ lat kɛ pi̱th ɛ pi̱th mi teti. Mi dee wä näk ni na Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kurun kurun. Yɛn waŋdun cia bi pal piny bä. Ba yɛn näk kɛ määth i̱ ti ɣɔw kɛ mal. Mal ja näk kɛ yɛn Gaa-jaak yɛn lapɛ wäŋkun. Ka̱a̱cnikun tɔ̱ni ti la bä tɔ. Kä Jubɛ i̱ ram mi la bɛ ni pi̱th kua ji̱ ka̱a̱cnikun kua kä gak. Gak kɛ ji̱ ka̱a̱cnikun. Mi cäŋ ciɛ gɛbɛlɛ nɛy di kɔn te kä Western world ciɛ yɛn män Gaa-jaak di kɔn. Ciɛ ta̱a̱ nan te nɛy kä social media gak nɛy ji̱ ka̱a̱cnikɔ ti na̱k kɛ dhɔra. Cia leny nɛy kɛ thiak män Gaa-jaak liɛŋ ɛ ŋäk gɔaa cia leny nɛy kɛ thiak. Wecdun ca dee yar kɛ yär mi jiääk mɔ. Bia kulɛ ce̱tkɛ ŋa̱a̱ni run. Mi cia ri̱t. Na dee na näk ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny nak kɛ ba̱ni. Ci ji̱ nɛ kua̱l lar män cieŋ cany kɛ gat cieŋ cany kɛ community cieŋ cany. Ɛn ɣöö ba̱th mɔ a ci jäl kam Gambɛlɛ kɛnɛ kuäär gäŋ. Bi kua̱r naŋ ni ba̱ni ti di̱t ɔ. Ba̱thun cia mi gua̱a̱r lat ɔ a te kä Gambɛlɛ a jäl kä ɣäl ɛni. Mi cɛ kulɛ wä ba̱th mɔ pan kä jɛ ci jɛn riaw yio̱nikiɛn. Kä math ji̱ mɔ ɣöö ni an ni jɛ kä social media. Jɛn kä ram mi ci jiök nɛ thom report mɔ kɛ ŋäc dee kä ɣöö nhɔakä jɛ pi̱c ɣöö dee community cieŋ cany ci kɛn a nyuɔ̱th mi gɔaa. Diek la thank you kä diek jiök ɣöö tiɛt duŋdun. A ci jäl gua̱th in dan a jäl mashakil ithin. So nɔmɔ ɣöö cop na rɔ̱diɛn ni mi ciɛ mi jiääk mi gɔaa. Ɣöö ba la̱r kacdɛ. Ɛn ni mi gɔaa. Kɛ ɣöö ba ji̱ la̱r kacdu. Mi jiääk dan di lät kä na ba ji̱ jiɔn nɛ kac jɛ. Kɛ ɣöö bi rɔɔdu ku lo̱c cɛ mi run. Kä nɛy di kɔn la wee a göökɛ ɛ ti ɣɔɔkɛ mal jan yi mal ɛ tämɛ mi ku kɔn jël guec. Mal ɛ danɛ ku kɔn wä nɛnɛ i̱ mal ɛ jathin i̱ pi̱th ɛ jathin. Ɛ yɛ ca wee nöŋ ɛ mal ŋu la ben ɛ li̱w ni na ɔ mi ci kɔn ɛ ku la ca rɔɔdɛ mɔ. Nɛmɛ tämɛ Gaa-jaak ca wä thuk duëli. Mi kui̱ yɛn ɛ ɛ ruëny ni Kiɛɛr a ci bi ŋa̱t kɛ wi̱dun. A ci bi ŋa̱t kɛ wi̱dun kä social media pan kɛ mɛ ruac ni kɛ last month. Ɛŋu la yɔ ni mi ca ruac nɛn yɔ kä social media. Cɛ dee cɛ one month dee thuk ɛ kän a li̱w kä Gambɛlɛ. Kä thilɛ ciɛ Gaa-jakä mi ciɛ mi thiec. Ruac duŋdu thuɔ̱k kiɛ thilɛ wut Gaa-jakä mi ciɛ mi thiec ruac duŋdu thuɔ̱k. Thilɛ jɛ. Ma la nɛy ca mac ni ka kuoth ɛ kɔn Gaa-jiök. Lo̱ŋ nɛy ni wä bi gaat wec bikɛ thuk. Ko̱rɛ dee nɛy cia nɛn kä social media kä Nasir. Cum nɛy ni dhɔl dhɔara thilɛ kɔn mec. Thilɛ mec. Kä ci nɛ tɛr ɔ tɛr ɔ kä ci Kuoth wecda. Kä Kuoth cak män a dap a gaat tɔnä. Kä wak ɛ ci wak kä ni kä social media. Nyit Gaa-jaak. Lapɛ wäŋkun yɛ ca näk a jiäk nɔnɔ. Män kä la cum wun tɔ ɛn ɣöö yɛn buɔmɛ. A wec ca näk a määth nɔnɔ. Kualɛ näk ni kɛn gaat thuɔ̱k ni kɛn. Ɛn thil luɔt ni kɛn ba ŋukur rɔ lɛl kɛn. Mëë cɛ wä nɛ ɛn ji̱ Nathɛr nɛ kɛn nɛ tëë cɛ naŋ cɛ kɛ naŋ nɛ tëë ci ben cikɛ duɔth. Ɛ kɛn te kä bur bieyɔ ca ŋa̱c ɛ ji̱ tɛ̈r. Ɛn ɣöö ɛn nɛy ti cuali ji̱ Nathɛr ti kɛn kɛ ruɔ̱th thilɛ kɛn mɛc. Ɛŋu ciɛ lɛ nyuɔ̱th gua̱n tɛ̈r wun ɔ kɛ ɣöö na te mi ca na moc kɛ gua̱n tɛ̈r ikiɛn. Kɔn kui̱ mi ca ni ka̱m ja̱ŋ yɛn ca yɛ ka̱m bɛr. Mi kui̱ yɛn ɛ gua̱ yɛn Gaa-jaak. Ɛ pi̱th kä pi̱th dan lip yɛn yɛn Gaa-jaak ca waŋ duun lɛp ɛ pi̱th kä. Ɛn ɛ gua̱a̱th. Bia tɛɛ nɛy nɛy thi̱n ala wä ŋa bi ko̱ruŋ tɛɛrɔ. Kä mi dual yɛn ji̱ Gambɛlɛ dee duacdun dee lat ji̱ raar. Ciɛ yɛn män ni kɔn te raar. Dee yɛ ruac Gambɛlɛ lat. Kɛ mi ca mi bi ka̱p ɔ na thi̱n ni Gambɛlɛ kɛ guɔ. Ma yɛn män ni kɔn te raar dee yɛn nyuur kä social media. Kɛ thil ram bi yɛ ben käp. Mi lat di cuɔ̱ŋ kä ɣöö nɛnɛ lat di cuɔ̱ŋ ca yɛ dee ben käp nɛnɛ. Ŋu lat di cuɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ. Mi ci Kuoth ni na bɛl ni na. Ɛ cäŋ Kuoth ni na bɔ di na Kuoth kɛ ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn li̱w. Cikɛ bi bɛ raar. Ŋuäni ni Kuoth ni du kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci li̱w ɛ ci li̱w. Ɛ man gat ni mɔ kiɛ nyi man gat ni mɔ. Ɛ ci raan ni li̱w ɔ bi rɔ duɔth canä kä ji̱n ci dee li̱w kɛ ɣöö kueth kɛ ni ji̱. Kɛ kua̱rdan ya kulɛ kueth ɔ. Kä tëkɛ tɔ̱m bi nɛn gɔ̱a̱m mi la luɔc kɛ ni jɛ a la dee jiök. Kä bɛ lɛ wä dɔɔr kä social media. Puɔ̱ny kä kuäär di̱t. Dee kua wa kuëth mi kuëth kɛn na kɛ thok. So ɣän jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee la̱r yɛ. Yɛn ciɛ manɛ kɔn ni Gaa-jaak nɛmɛ lɛpɛ waŋdun thi̱n. Ɛ waŋdun ci nin duɔ̱ɔ̱r ca dee lɔth kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ kä ŋuan. Ciɛ manɛ kä cia thok kä cia kac cia lat. Nɛmɛ mi cia kac lat thi̱n ciɛ ma bia thuk jiäk wec gua̱a̱r. Bia thuk jiäk ɛ nɛmɛ. Ko̱cä ni kɛ ni di kɔn lät. Kä rom ji̱th ɛ tɛ. Cikɛ gak thil ram mi wä kä rom ji̱th. I̱ pa̱th kɛ na dumni. I̱ kä ci na wä rɛɛk. Bia ku lat ni wä kä yɛn i̱ wecdun ɛ wecdun yɛn Gaa-jaak. Kä yɛn i̱ Gambɛl ɛ wecdun mi kuay lɛ rul thi̱n ɔ. A bɛr. Bia kulɛ cɔl di kui̱c di. Kä pen yɛn Gaa-jiök. Pen yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba ko̱r ba kap. Kɛ dumi tuŋ Gaa-jiök tämɛ ci cɛ wä tɔ̱. Tiöm mɛn tämɛ ci cɛ jiäk ɛ wä tɔt. Ci cɛ jiäk ɛ wä tɔt. Kɛ Gaa-jiök thil mi kur kɛnɛ. Lo̱k kɛn ni mat nhial, lo̱k kɛn ni nyieth. Wi̱c bia cieŋ, bia cieŋ thi̱n a waŋ waŋ, a waŋ waŋ, a waŋ waŋ. Ala ɣöö ce̱t yɛn kɛ ni ci yi waŋ kɛ mac. Cia feel free. Thokdan in tɔŋ ami. Ci na wä na kä thokdan wa jek ni ko̱r. Ci na wä kä thokdan dan kɔn Nuääri kɛ Ja̱a̱ŋ kɔn kɛl ɛ ko̱r. Thokdan jɛ lap jɛ nɛn gua̱a̱mɛ ŋuɔ̱t kɛ ni ciɛ dɛl. Ci na lɛ ben kui̱ buny gua̱a̱mɛ ca lɛ ben jek ni riɛk. Yɛn cia dee car yɛn kä rɔɔdun ɣöö ŋu la riɛk ɔ. Min ŋeny kɛ do̱r juri kä cia ŋeny yɛn do̱r Nuääri. Ɛŋu luth yɛn alɔŋ ɔ? Go̱o̱rɛ jɛ. Kɛ bia latdä. Mi luth yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Min dee yɛn lia̱a̱dun luɔth. Kä ci nɛ ti ci kɛ lia̱a̱diɛn luɔth. Mi ca raandiɛn näk ba dhil col. Mi ci yɛn raandun col ɛŋu? Pan kä yɛ cɛ kiɛ jiö yɛn cabamni ti te kä Gambɛlɛ. Ala puɔ̱nydɛ kuäär, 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 kuäär. Kuäär mi cɛ lo̱k ɣöö nɛnɛ i̱ tɛ̈r a ko̱r. Ma dee yɛn wi̱cdun dee yɛn use. Ca yɛ dee jiö di. Mani ɛ kɛn bɛr. Thil ram mi cikɛ jiök i̱ wiaa nakä Nuääri. Kɛ cabamni tin ca kulɛ kɔk kɛ yio̱w. Dɔ̱ŋ cikɛ bä diaal bä lar ɣöö ni dee na nyieny kɛ Nuääri. Dɔ̱ŋ kɛ bä tha̱a̱ŋkiɛn. So kä yɛn cabamni ti kɔn in kula dangerous ni kä Gambɛlɛ. Te yɛn i̱ cal mi jiääk i̱ cal dee la ti la yɛn ɛ ŋɛny kärɔɔdun. Mi ci yɛn ɛ ŋɛny, mi ci yɛn wiaa ŋɛny kɛ do̱rkun tɔ. La yɛn ɛ ben ɛ ŋɛny kärɔɔdun ɔ kä gɔny yɛ rɔɔdun. Kɛ ɣöö bi Nuäär. Nuäär kɛnɛ Nuäär. Bɛ rɔɔdɛ wä gɔny kɛ kui̱ jurä. I̱ ɣöö ɛ ŋak näk ɛmɔ. Kä yɔ mi ci kä raan näk cikɛ run bi wä gɔny kɛn kärɔɔdiɛn kɛn bär. Bi lini ɣöö nɛnɛ gua̱a̱r ɣöö ci mi gua̱a̱r la̱t. A tämɛ kal cal jɛ thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö ci gat Nuäärä thuɔ̱k lat. Ba wä gum ram mi ba yuɔr jɛ rɛc. Kɔn banɛ wä da̱a̱n lɛl di ciɛ mari. Wi̱cdan bi kɔn thi̱n banɛ wä nikä. Ci jɔkdan gɔaa wä, ci giëëdan gɔaa wä, ci nhiamdan gɔaa wä. Ti kɔn däär inɔni baŋ. Tämɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee thuɔ̱k kɛ naan tämɛ. Bi raan thuk duel gɔ̱r ba wä näk kɛ gua̱n tɛ̈r. Bi raan thuk duel gɔ̱r ba wä näk kɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛ tämɛ duel gɔ̱r la kɔn riŋ thi̱n i̱ bi gaat i̱ bikɛ gɔ̱a̱r kä yɔ gat thok gɔ̱a̱r bɛ wä li̱w ɛ yut. Nɔmɔ tämɛ duel gɔ̱r a kua pel kɔ bɛ nyäŋ ni yio̱w baŋ. Kɛ kɛn gaat kɔn wä kɛ lät i̱ yɔw ba wä näk nikɛ. Mi ji̱n dho̱o̱l ɛ ji̱n dho̱o̱l kä ci thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r cu lɛ jal ɛ cath cath. Yɛn ji̱ gɔ̱rä liɛkɛ kɛ yɛn tämɛ. A riɛkdun tämɛ jɛn mi ku ben tɛ jɛn ku ben a tämɛ kuɛ yɛn diaal thuk. Kuɛ yɛn diaal thuk ɛn tämɛ ɛn yɛn ji̱ gɔ̱rä. Thank you. Kuɛ yɛn diaal thuk. Ɛn tämɛ yɛn mi dɔ̱ŋ diɛ la̱r yɛ kɛn ji̱ duel kuth diaal ti tekä Gambɛlɛ. Ciɛ ma wec kɛn Kuoth lar ɣöö nɛnɛ ɛ cia rɔ̱du luäk. Okay. Kɛn Kuoth lar cia rɔ̱du luäk. Ɛ ji̱n kul tekɛ Filipino kɛnɛ ŋa̱di. Ti kun al ti ko̱r ɛ walɛ. Okay. Ji̱ duel kuth tɔ̱nɛ. Ji̱ Israel. Ji̱n kuɔk kɛl te ko̱r ɛ walɛ. Kä ca duel Kuɔth ca päl. Ti na duel Kuɔth kä nyieeny kɛ ji̱ tɛ̈rikiɛn. Gambɛlɛ nɔmɔ mi cia bi clean kä nɛy ti ji̱ tɛ̈rikun. Ciɛ mari wec gua̱a̱r. Riɛk ɛmɔ bɛ na no̱o̱ŋ problem. Cäŋ ni ram mi Ci mɛ ca tuk ɔ tämɛ ci ca i̱ kun na kɛ bath. Ci jɛn dee thuk duël diɛn kä Gaa-jaak kiɛ Gaa-jiök dee kɛ kɔ kɛ bath. Gambɛl nan kɛ li̱w dee ti ni bath ni kɔn thi̱n mi ca jek ɣöö nɛnɛ dee gɛr buny thi̱n kä bathni kiɛ kɛ ŋa̱a̱ni kä nuääri kä rɔɔdiɛn dee kɛ cu gɛɛr thi̱n. Dee wec dee cua wecdan. Ciɛ ma bi Gambɛl bi kɔn a cɔl i̱ ɛ Gambɛl ɛ da. Ɛ Gambɛl mi cia rɔ̱dun kul lo̱ŋ thi̱n bi kul a Gambɛl ɛ di. Wee ciɛ ma̱a̱ri dan bi kul a Gambɛl ɛ di. Gambɛl mi cia bum thi̱n. Kuay lɛ bä näk ciɛ kɛ rɛc. Ma nɔmɔ näk rɛc di mɛn rɛc ti ci bak yiër yɔ. Bak wä näk yɔ bi na biɛt. Ɛŋu cia kɛ lɛ yuth kä mɔ. Ko̱mɛ biɛm bia rɔ̱dun biɛm kä. Ŋu cia kɛ biɛm mɔ a dik bia ŋänh a dik yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Yɛn cɛ bamni Gambɛlɛ cɛ bamni Gaa-jaak a kuala cɛ bamni Gaa-jaak yɛn ji̱ wec. A dik bia ŋänh a dik. Kɛ a dik ŋu la thiak ɛ yɔ mi nyiey yɛn kɛ nuäärä kä rɔɔdun ɔ bia liŋ ni ɣöö ɛ a dik wa nööŋ. Ɛnɔnɔ ɛ a dik wa nööŋ a dik bia ŋänh jɛ. A temɛ mi kua yɛ näk ni pan kä jɛ mɔ. Temɛ tiɛ kɛ a dik ci ben kä mi ɛ nuäär temɛ kä rɔɔdɛ. Dhil ni a wa dik wa cɔl. Ci a dik bä ni pan. Kɛ ɣöö temɛ kɛ ɣöö nyiey ni bar kɛnɛ nuäär thilɛ a dik. Reason la yɛn a dik bia cɔl yɛn nuääri kä rɔɔdun ɛ reason ukä. A temɛ a dik ja nikä. Yɛn cabamni Gambɛlɛ kä yɛn kua̱r Gambɛlɛ. A dik ja nikä cɛ ji̱n kuäär Gatluak. Mɛ dee na näk ni pan kä jɛ mɛ kä thilɛ a dik. Kuala wee gua̱n tɛɛr mɛ thilɛ a dik jɛ mɔ kɛ dumi kɛ nuäärä kä rɔɔdiɛn kuli nyieny tɔ̱ walɛ. Cɛ rɛ mi dee a dik bä raar. Ɛ kuɔth cɛ nɛn ɛmɔ cɛ rɛ mi dee a dik bä raar. Mi la kɔn wi̱i̱ a cul kumɛ. Ala kɔn kärɔ̱dan. Kä yɛ mi ca gua̱n tɛ̈t ci kɔn wi̱i̱ a col kumɛ. Kä jɛn gua̱n tɛ̈t dee col kumɛ. Kuɔ̱ŋ buɔ̱ny mi jɛn bɛny mi tëë kɛ rul kɛ kɔn diaal. Dee cu tekɛ rul kɛ bär bä. Dee bär jɛ mu wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r ro̱o̱l ɛn ɛnɛ. Ba yɛ moc kɛ fursa kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔm bä ci kɛn dee lar bä. Ŋu ci kɛn lar ɔ? So ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ lar. Ma ci di nɛ mɛ wi̱i̱ kä dhɔl Gambɛlɛ. Dhɔl Gambɛlɛ ci a bä nhɔk ni ɣöö kuoth yɛn ni thuk kä ma mɛni thokdun jɛ pual ɛ yet kä ci a ko̱o̱l luäŋ. Yɛn i̱ di kual mi̱eth ni kɛ ɛn ni ci a kui̱ ŋɔaandun kun ɛn tämɛ. Ɛn ni ci a kui̱ ŋɔaandun kun ɛn tämɛ. Ta̱a̱ naan ku tekɛ yɛ. Ɛn ni ci a guic. Ta̱a̱ naan ku tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ nyinkun diaal lät yɛn kɛ. Guic nɛy kɛ. Kuɔ̱ŋ kuäär dee la̱r kacdɛ. Puɔ̱ny kua̱r dee la̱r kacdɛ. Kɛ ɣöö näkdun kä Gambɛlɛ ca pay tok. Ɛn wut ɣöö dhɔrɛ bi ja̱l kulɛ nyuuth thi̱n. Mi ken duɔ̱ɔ̱r kɔn gua̱th kiɛ mut mi ken ɛ kɔn gua̱th ci ja̱l kɛ dee mut duaar kɛ nhiam. Kä kän ji̱ gua̱n, kä kän gua̱n cieŋ kän duɔ̱ɔ̱r kɔn gua̱th. Okay. Yɛn pa̱nykun yɛn ca bam ni Gaa-jaak ti te nyuur Gambɛlɛ. Kun Gaa-jiök nyuur kɛ tetdun ala yɛn a lar. Kɛ kuk Lɔw nyuur kɛ tetdun ala yɛn a lar. Bi Gambɛlɛ dhɔrun. Mi kän yɛn ber kɔn kap ko̱r. Ci Lɔw rɔɔd in dee jiɛc kɛn ji̱ kɛny kɛɛl kä Gambɛlɛ. Dee gueni yɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p maardun ɛmɔ mi nhɔk yɛn ɣöö dee yɛ näk ɛ bär. Ba dee Lɔw kɛn ji̱ kɛny ci kɛn dee nhɔk ɣöö nɛnɛ. I̱ dee kɛ näk ɛ näk ɛ dan. Ciɛn message mɛ dee ka̱m na ji̱ kɛny kɛn Lɔw ti tekä Gambɛlɛ. Ɛ cäŋ kui̱ yɛn liɛŋ ruacdɛ gɔaa. Mi ji̱n dho̱l Lɔɔkä kiɛ ji̱n dho̱l ji̱ kɛny. Mi ti rɛydun kɛ ji̱ Bentiu dee kɛl kɛɛl, mat run kui̱ kɛɛl. Ini ram mi ca näk ɔ a bär cuɔl jɛ. Mi bi kuäär Gambɛl kul wä nɛnɛ ɛŋu yɛn bä näk ɔ. Jɛn gua̱a̱ bia ko̱r ku ŋuɔk thi̱n. Jɛn message dee nɔmɔ. Mi ji̱n Gaa-jiök, mi ji̱ Luaa, ki ji̱n Bentiu. Yɛn do̱r da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ̱. Kɛ ci kɔn nyieth go̱r, kä ci kɔn mi jiääk, ci kɔn a kuur, la kɔn rɛn ni jɛ thi̱n. Biɛ lo̱k kiɛ biɛ nhɔk, ci min, ci la duun ɛmɔ. Ci raan naan ca but piny. Kɔn do̱r da̱ŋ diɔ̱k ɔ tɔ̱ni, raan naan ca but piny. Mi do̱ŋ diɛ lar. Ma ci di nɔmɔ liɛŋ jɛ gua ko̱o̱m bar näk na tiɛ kä USA. Tiɛ kä USA. Mi jäkä na kɛ piny thok mi nhɔk wä nɛnɛ ba ci mani kiɛ näk. Bi bär kɔkiɛn bi wiɛ yɛn bär kɔkiɛn ŋäc yɛn thok nuäri kɔ ca yɛ kuɛn nuäri. Nɛmɛ ci mi gua. Ci mi gua yɛn bä mi go̱r yɛn ruac kɛ wä nɛnɛ ca munun ca mac kɔ ci nuäri ben. Dee yɛ lan ni jɛ. Ca kui̱ ni jɛ bärɛ kɔn te kä Gambɛlɛ kiɛ bärɛ kɔn te kä Abuɔl kiɛ bärɛ kɔn te kui̱ yiër. Mi ca wä kapɛ yɛ ko̱r te yɛn bär diaal te mɛ dee rudun thuk lul kä yɛn kä jɛn social media mɛ. But la yɛn lät la wä cirɛ mi nuɔri i̱ kɛ duaar ci kɛ duaar. Kä lät jɛn bɛ cia kɔn wä kä göök bä kɛ wä mɛ la nuɔri a nyuurɔ. Nuɔri bikɛ biɛt ɛ lik. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi lua̱ŋkɛ. Bi ral ɛ wä mier bikɛ lɛ wä mier after la wä cikɛ thuɔ̱k. Kä nuɔri bikɛ lɛ wä nuɔri bikɛ lɛ wä ga̱a̱c kärɔ. Kä bikɛ rɔ di lɛ wä bɛl kärɔɔdiɛn. Yellow kɛ gi̱c thänykun kɛɛl. Kä ni diaal tɔ̱ni ti ca näk tɔ kä Gambɛlɛ. Kua gat nuäärä kiɛ gat lɔɔkä kiɛ gat ji̱ kanyä kiɛ gat Bentiɛw. Kiɛ yɛn do̱r da̱rɛ wä tɔ̱ni kärɔɔdun thil ji̱ Bentiɛw tɔ kä Gambɛlɛ. Yellow pua̱nykun. Mi tëë gat lɔɔkä mi ca näk. Yellow pua̱nykun cuarɛ bitdä. Bia mi lät yɛn bia la̱t. Cia nɛn ɛ ciek cia nɛn ɛ ŋu ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r bia lɛl. Bɛ wä kä gua̱a̱m mi go̱o̱rä mi ciɛ go̱o̱r bi naath yɛ luc naath yɛ luc. Mi ji̱n Gaa-jiök mi ca näk ɔ. A ro̱ŋ yɛn bi mi lɛl biɛ lɛl. Kä ji̱n Gaa-lɔŋ bä la̱ri nɛɛkun biɛ jakä wä ba kä näk. But döör kɔ päl kɛ wä ba bikɛ rɔ̱diɛn col. Döör kɔ tin ti nyuur kä Gambɛlɛ päl kɛ wä bikɛ rɔ̱diɛn col kärɔ. Kɔn Gaa-jiök ci raan a but piny. Ɛ mi ken raan jiäkni jɛ. Kɔn ji̱ käny ɛ wäni kä lɔk ɛ thɔŋ ɛmi. Raan ɛ cɛ dee mɛn te muun kɛ ni naŋ diɔ̱k. Kä duɔ̱ɔ̱r näk ca dee lo̱cni kä diɔ̱k kiɛ kä ŋuan. Ti̱etdɛ jɛ yɛn Gaa-jaak kä Jɛpɛ. Kui̱da kui̱c ɛmi. Jɛpɛ mi cɛ ben cɛ gaat lɔɔkä ben pɛc. Kä rɛw kiɛ kä diɔ̱k ɛn la yɛn mudɛ nɛn. One day, one day cikɛ la känɛ ni la na ni ni jɔr. Dee kua wä dee jiön tian ti̱i̱ni ti thiek kɛ jɛ gua̱a̱mɛ kɛn bär ti̱ni. Kɛ cirkɛ dee jiöni kä yɛ. Di yɛn ciɛ ni kɛ kɛ 1 minute. Mi ti yɛn mi titkun kɛ mac. Di yɛn kɛ cuɛ kɛ piny dɔk kiɛ di yɛn kɛ riɛw ri ruɔp kɛn bär tɔn di kɛ wä kɛ ma go̱o̱r kɛnɛ. Di yɛn kɛ kilin jɔk kiɛ rɛ ma kilo. Di yɛn buthin. Kɛn tuŋ Gaa-jaak diaal ɛ kɔn. Mi ca kä kap in ko̱r ca kap ɛ thil Gaa-jiök thi̱n. Gaa kään cikɛ niɛn kɛ wi̱i̱. Mani ɛ tha̱a̱ŋ bär dee kɛ mat kɛ yɛ. Yɛ nuääri kɛ ɣöö kuɔ kɛn ko̱r thi̱n. Ala wä kɛn do̱ŋ duŋ na dual. Kä kɔn lia̱a̱ mɔny muc mɔ ci kɔn a nhɔk kɔn nuääri. Cɔl kɔn ni kɛ kɔn duaar. Jɛ la mic kɛ lɛ dan. So dee cu thil dɔŋ ti lar ɣöö yɛn dholi Gaa-jaak diaal duŋ bärä mɛ cɛ na ŋɔ̱. Ber kɔn canɛ kɛ woc puɔ̱nyni kɔn ci mi ca ber wocä ɛ Gaa-jiök puɔ̱nynikiɛn kä ci lɔw bärkiɛn woc puɔ̱nynikiɛn. Ber kɔn ni kuanɛ kɛ woc bikɛ wä nyuur gua̱a̱ bikɛ wä nyuur thi̱n ɔ. Ci kɛn di ci kɔn dee lɛl mɔ kä mi kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti te kä piny ti dee kɛ wä luor. Ɛ gaat ji̱ käny ti, gaat ji̱ käny ti tekɛ wä kui̱c mi. Dee ji̱ käny tekɛ wä kui̱c mi. Yɛn Gaa-jaak tuŋ Gaa-jaak tekɛ bänɛ tuŋ Gaa-jiök tekɛ cuth ni kɛ pinɛ. Nɔ mi cia rialikä. Ca nɛ kɔn ti tekɛ pinɛ ca kä luor. Dee kɛn cikɛ bä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ku kɔn luc ciɛ dee jiöni. Ŋakɛ piny do thi̱n ti nakɛ piny do, piny do mi thil pi̱u. Pal kɛ yitäŋ. Pal kɛ yitäŋ kɛ nyin dɔ̱rdan. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kui̱ ŋuandan. Pal kɛ yitäŋ. Itäŋ wi̱i̱ kiɛɛr. Ca dee lan i̱ yɛ. Dee bär rɛk kɛ yut tɔ kui̱ kɛl. Jɛ lo̱k bär ɛmɛ kɛ wä canɛ kä mac canɛ piny do. Ti dee kɛ ti thi̱n kɛn bär. Dee nuɔ̱ɔ̱r dee cu tɔ kui̱ kɛl, dee bär cu tɔ kui̱ kɛl. Nɔm bä dee cu lat bä thil mi la problem. Duɔ̱ɔ̱r dee lat kɛ run diaal kɛ ko̱r kä thil solution. Ciɛ mal lɛ bä ɣɔ̱ŋdun yɛn Gaa-jaak. Ciɛ mi ci Gaa-jiök ɣɔ̱ŋdiɛn lɛ bä kɛ ji̱ tɛ̈rikiɛn. Nɛmɛ thilɛ mal. Ba yɛ thuk. Kä ba nyinkun ɛ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ diɛn kɛ tɔ ba kä ŋa̱r ŋa̱r dee duɔ̱ɔ̱mni. Kä yɛn bä la yɛn cua bä inaŋ a yɛ dieny kä dieny ni kɔn ca näk. Kɛ kɛ dieny ni kä ka̱n ko̱r ka̱n kä ŋok. Mɛ naan bä cä gɔaa bä wä dee dieny ni dee kä wä näk bä cä gɔaa bä jiäkä. So nɔmɔ jɛ nɔŋ diɛ lar jɛ ɛ com ni mi tɔt mi ka̱m ni yɛ. Yɛ Nuɛri gɛ mɛl ɛ woo kɔn ji̱ raar thil ni bi ni luäŋ. Bi ni luäŋ ni wal, bi ni luäŋ ni kuän, bi ni luäŋ ni mi naan luäŋ ni. But mi cia run ku kulɛ kilin la yɛn. Thil ni luäŋ. Luäŋda woo bi ni com ni yɛ. Ɛn woo mi cärkɛ nɛmɛ guic ɛ waŋ lɛp ɛ waŋdun piny. Woo ram kɛɛl kä yɛ yɛn Gaa-jaak cä yɛ dee mislead. I̱ thilɛ kɔn ko̱r Gaa-jiök kɛn te ko̱r ɛ kɛ bum wi̱cdiɛn. What about jɛn puɔ̱ny ɛ ruɛny ɛ kiɛɛr? Jani mal in kɛ däman. Ma la bä näk ri na cäŋ. Ciini. Cikɛ diɛɛr i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ca ciɛ manä kɔ ca kä näk. So ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ. Lɔw yɛn ɛ Gaa-jiök. Mi wee tiɛɛr raan nun ba näk ɛ bɛr. Cuɔlɛ jɛ. Kä yɛn Gaa-jaak in tum bä lar yɛ nyin gɔny gɔnydun wänkä. I̱ gɔny yɛn a mi cia nɛɛkun mi col. Kɔn Gaa-jiök bi nɛy nɛɛk kɛ col. Kɛ ɣöö nyieth ɛn ɛmɔ. Kɛ mi ci jɛn bi nɛy Gaa-jiök mi go̱o̱r yɛn Gaa-jaak kɛ tɔ̱. Wiakɛ duɔ̱ɔ̱p Gaa-jaak wi̱i̱kiɛn ka thi̱n wiak ri wi̱i̱nikiɛn. Cɛ thuɔ̱k ɛn ɛmɔ mi go̱o̱r kɛn Gaa-jaak. Ɛ ruac kɛl ɛn ɛmɔ mi gua̱a̱r ni jɛ ruac ɛmɔ. Kɛ ɣöö ber ti kɛn gaat nyieth. Gaat nyiethkiɛn bi kɛn direct. Thuk duël go̱o̱r kɛn bi kɛn jek. So mi lo̱k yɛn ɣöö ba yɛ cum. I̱ tëë ɣöö i̱ thilɛ riɛk. La ji̱ thiac di̱i̱nikun i̱ ciakɛ dee cia kac dat i̱ cia kac i̱ cia lat. Kɔn Gaa-jiök bi nɛy kac lat kɛ gua̱n tɛ̈r mi wä ben rɛydun. Kä bɛ Gaa-jiök näk kiɛ bɛ Gaa-jaak bɛ luaak bɛ näk bi nɛy la̱r kacdɛ. Mi nhɔk yɛn ɣöö nɛnɛ ba yɛ näk. Yɛn Gaa-jaak kärɔ̱ a cia kɛ col kiɛ cia ruac. Ɛn ruac ni ɣän kɛ män ti kɔn dɔ̱ŋ tekä Western world ko yɛn män kɔn tekä Western world ŋäc yɛn ɣöö Gambɛlɛ wa ci na ruac thi̱n. Ci na ruac thi̱n ɣöö nɛnɛ kɛn kua̱r wa mi ci ruac ba yɛ wä yɛn. Kɛ wa ci thuɔ̱k ciɛ lat ci yɛn kɔn i̱ di ji̱ raati. Dee kɔn kɛ lat ɣöö nɛnɛ nɛmɛ cɛ bi gɔaa. Nɛmɛ bɛ te nɛnɛ kɛ thil ram dee ben bɛ kɔn ben yɛn. Thilɛ jɛ kɛ mi lat di direct. Cɛn kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa. Ku direct ni jɛ ɣöö nɛmɛ cɛ gɔaa. Ca kɔn dee thuk ni ram mɔ mi lɛ dee pɛl mäni yɛn di pɛl lat bä. Cɛ yɛn Gatluak di tekɛ thiec ɣöö nɛnɛ kä ŋu. Mi dee nɛɛkun ɔ mi dee bärkun ɔ ciek ɛ dan ɛ yay rɔɔdɛ. Ji̱n Gatluak dee yɛ thiec ɣöö kä mëë ci kɔn kulɛ yac ni. Yac jɛ ci kɔn kulɛ yac kɛ jɛ ɛn ɣöö thil lia̱a̱ bi tuɔɔk. Kuam dumni kä ba wi̱c ba muc kɛ security. Janikä ji̱n Gatluak ci thiec. Ci ciek mi ci thiec ɛŋu näk ɛ namɔ. So nɔmɔ pɛl. Kɛ go̱r kɛ bi duɔ̱ɔ̱p ba lɛl di̱t i̱ kɛn. So ɣän jɛn ma̱th ti dee nɔmɔ jɛn mɛn kɔn te kä Western world. Ciɛ maar can ruac kä nɛmɛ. A lia̱a̱ mi dɔ̱diɛn ɔɔdɛ cɛ nyɔk kɛ lel. A dholi moc kɛ kɛ ca̱a̱p ciɛ maar ikɔ. A rɔal la yɔt bɛ kä jiɔ yɛn mi ci bar mi cɛ nɛ kɔn näk ɛ bia kä col di. Duɔ̱ɔ̱p bia col kɛ. Diɛ lar kɛ. Ciɛ yɛn dhɔl Gambɛlɛ. Ŋi̱c yɛn ɛ ca dee cak lar ni jɛ. A ko̱r pɛlɛ ŋi̱c yɛn ɛ. Ko̱r dɔɔrä ŋi̱c yɛn ɛ. Ko̱r kui̱ ŋuan ŋi̱c yɛn ɛ. Yɛn gaat Nuääri. Ca dee cak lar yɛ. Ko̱r ɣöö bia tɛɛr kui̱ jɛ. Kui̱ ŋɔak thi̱n ŋi̱c yɛ. Ko̱r ɣöö bia tɛɛr ŋi̱c i̱ luɔtdɛ ŋi̱c jɛ. Ko̱r ɣöö bia tɛɛr mi dee raan li̱w thi̱n ŋi̱c jɛ. Mi dee raan tëk thi̱n ŋi̱c jɛ. Ɛŋu ciakɛ lät kɛn ko̱r diaal tɔ̱nɔ? Kɛ ko̱r kɔn ti kɛn ti kɔn kɛ ko̱r nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu ciakɛ lät ɔ? Mäni yɛn ji̱ duël kunh bä. Ɛn palun dee a pal ba. Bi yɛn a buth cäŋ ni ciaŋ a pal. Go̱r yɛn a yio̱w kiɛ go̱r yɛn a pal. Duel Kuɔth bia thiäŋ kä dee gua̱n tɛ̈r ben kɛ jɔkdun ki bia ben wä nɛnɛ. I̱ cia Kuoth cia thiec ki wä nɛnɛ ŋu näk kɛ nɛy ɔ. A bikɛ rɔ ni jiök riɛkdiɛn. So ɛn jɛn message mɔ ma kamɛ yɛ mɔ. Yɛn dhɔl Gambɛlɛ. I̱ cia kac raar kä cia jäl kä bia lar ɣä thil ŋu. No. Dee ni kɔn ca näk kiɛ dee ni ti kɔn dɔ̱ŋ ca näk pa̱ny. Kä Gambɛlɛ ci bi loc thi̱n. Mi cia bi go̱r ɣöö nɛnɛ bia ŋuɔ̱kɛ. Ruac, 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 ciɛ Libya ruac na thilɛ na kuäär. Ŋu cia ruac kɛ jɛ mɛ ko̱o̱ŋ kuäär bia bɛl. Kɛ kuäär wä yɛ ruac dɛ wä lo̱k, bɛ ŋa bɛ ruac. A kuäär mi wä yɛ ruac dɛ wä lo̱k, a ŋa bɛ ruac. So jɛn pa̱nykun cua ruac kɛ kuäär kä Gambɛlɛ. Kɛ mi wä yɛ ruac kɛ kuäär bia thuɔ̱k. Mi cia bi kam tiɛtdu. Ji̱n Gaa-jaak mi cia bi la̱r kac, cia bi la̱r kac. Nɔbä thia̱n wä Gambɛlɛ. Dee tin yɛn baŋ nɔnɔ thilɛ kuäär. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö nɛnɛ cia bi nyieny kɛ bɛr kɛ ɣöö ti yɛn kɛ gaat, ti yɛn kɛ gaat nyieth thi̱n ciɛ jɛn. Cä ni ɣöö nɛnɛ wɛlɛ rɔ ni kui̱ kɛl. Bi bɛr te kui̱ kɛl. Kɛ ɣöö mi thil gua̱a̱k wä kɛn thi̱n bi kɛn bɛr kä bi kɛn bä lar wä bi nɛy Gambɛlɛ tɛɛr kɛ ko̱r kä thil mi bial mi cia ko̱r thɔl, okay. Kamɛ bɛr kamɛ kɛ kui̱ kɛl. Yɛn Gaa-jaak. Kamɛ bɛr kui̱ kɛl lar rɛy jɛ wä mi ɛ kui̱ kandɛ ɛ kui̱ jian ni go̱r yɛn mɔ. Nɛr ɛ mat kui̱ kɛl. Tuɔ̱dɛ. Kɛ ɣöö min ŋa ca ɣöö la̱t kɛ ɣöö min ŋa teni bär thi̱n ni. Ɛŋu mi kac na kui̱ min ŋa kä kui̱ min ŋa ɛ kui̱ bär ni. Mɛ teni mɛ pi̱th ɛ Gambɛlɛ ŋi̱n ɛ ɣöö min ŋa ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ kui̱ bär. Ni diaal ɛ kɛn kä Nuland. Wun a kä tiɛt gak. Jɛn gua̱w ti niɛth ɛ jɛn ɛ gua̱w ti na thi̱n. Ko̱mi ti kɛn thi̱n kɛn bär ɛ wec jɛn ca mac mat dee ti kui̱ kɛl. Ba dee jiɔni kɛn ɛn ɛŋu ku ŋu, ɛŋu ku näk lɛ cop bä kä dee la ni kɛ ruac. Ma dee lät kɛ ruac ɣöö ɛ puc kɔn thilɛ ni gua̱th nyuurä. A katdɛ mi dan ɛ gua̱a̱rdiɛn. A buɔl ɛ gua̱a̱rdiɛn. Kä te a buɔl mi thil ni di ci lät thi̱n ɛŋu no̱o̱ŋ na näk ɔ question. Kä thil ram mi thiec kɛ. Ɛn cuɔ̱ŋ kɛn ɛ duer bi kul ŋa̱c di. Kä la ni ben nɛn ɣöö ca na näk. Bi nɛy na kul com. Kɔ ci nɛy te kä Gambɛlɛ. Ti nɛy ro̱l raar. A kɛn thi̱n ni kɔn ni unity ben ɣöö nɛnɛ mi go̱r in ɣöö nɛnɛ ba yɛ kam mun kui̱ kɛl a kä lar ni jɛ. Kä go̱r in ɣöö bia tekɛ business ni kä lar ni jɛ. Kɛ ta̱a̱ dan ɛ kɔn tekɛ naan ni kɛ ɣöö bɛ thur. Te ni buny thi̱n. Kɛnɛ bär. Thar pa̱a̱m. A gua̱a̱ ɣɔɔk. Upeno. Ŋa̱t ɛ mi cɔali ŋa̱t Upeno ŋa̱t cɔali ŋa̱ ŋu. Cɔali nduɔr. Umini ŋa. Ya umini ŋa. Wal cɔali nduɔr. Yɛ ruec. A tini bär tini ni. Ci jɛn. Umini ŋa wal cɔali. Tini bär thin. Kui̱ yiër. Ci kui̱ yiër. Kui̱ Jɔŋley. Ɛnɔnɔ. Kui̱ yiër tini wä lo̱ni thin. A kui̱ yiër puɔ̱nydɛ tini wä lo̱ni thin kɛnɛ duel wal. Thɛpɛrɛ bä dee bär te thin ko ca kɔn yieth mɛtdan mëë pen ɛ yieth. Mëë ci na te thin ɛ duŋ thual ko te thɔl mi bi la na pen in kɛ wä thɔl ɛmɔ la budɛ kɛ ɣöö ŋukä ri yiër moc na kɛ juath. Jɛn ɛ kun a lɛ jiɛn kɛ jɛ kä Thɛpɛrɛ. Thɛpɛrɛ nan dee naŋ ɛ wä ni kä Gambɛlɛ. Mi nan kɛ lo daa nath mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Rɛy ruɔ̱pdan. Ɛn tämɛ kɔn Nuääri nɛ mi ci kɔn ɛ bi tit. Nɛ mi go̱o̱r ruac mi di̱i̱t. Ma nɛ yɛn i̱ di kɔn la na kuethkɛ kä social media nɛ mi go̱o̱r ruac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö Gambɛlɛ ca na bi näk thi̱n duɔ̱mni kä näk ɛ na rɛc jɔk. Kä pen kɛ na jal kɛ wec mi la wecdun. Ŋäc yɛn gɔ̱ŋkɛ jal thil mi dee kɛn bä lar. Dee kɛn guɔ̱r mi naan ca lat yɛn. So ɛn tämɛ ba ku lɛli yɛn nɛy di kɔn te raar. Dee ruacni kɔn ko ji̱ Gambɛlɛ dualɛ kärɔ̱. Dee ruacni kɔn dee kɔn ka̱mni kɛ mathini ɛ ɣöö ŋu na̱k kɛ yɛ mɔ ŋu cia run wälɔ. Kɛ mi ɛ na̱k thikiɛn kɛnɛ thiakin ma rum kɛ kɛ. Bia run kök muni bia kä la̱th cio̱ŋnikun kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱kun kɛ tetkun kɛ jolkun. Kɛ gua̱a̱th nan bi gua̱n tɛ̈r ben ɔ. Ɛnɔnɔ biɛ kɛ mac kiɛ biɛ kɛ pɛm. Kɛ gua̱n tɛ̈r ala gua̱n mac nakä jɛ gua̱n thijiɛn ɛ gua̱n thiakiɛn. Kɛ mi ji̱n ram mi ŋäc tik ti köör näk giɛ tawali. So kɛn diaal tɔ̱ ni kɛn thi̱n. Ɛn a jɛn message ɛn ɛmɔ. Bia wä share mi tëëk mi la duɔ̱r thi̱n yɔ bia gɔ̱a̱r thar ŋa̱k thar video dä. Kiɛ bia yɔt kä. Nɔmɔ jɛn message dan go̱o̱r kun nɛ Gambɛlɛ. Ɛ yɛ ca mat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun kiɛ yɛ ca mislead ɛ ruenyɛ kiɛɛr. Jiɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ gaat Gambɛlɛ. So ruacɛ thi̱n nɔmɔ. Ɛn ni raan tämɛ ni kɔn diaal tämɛ kɔn ji̱ käny diaal tämɛ yɛn gaat jak ba lat yɛ. Thilɛ peace. Peace mɛ dan ɛ ca wä nuŋ yɛ kä Nasir peace. Ɛn ni ca bä yuan Nasir mac. Mi bia ŋa̱c ɛ gua̱c yɛn gaat jak. Peace ruenyɛ kiɛɛr mɔ ɛ peace, ɛ peace liɛth. Kä yɛ lɛp ɛ waŋdun ɛ gua̱a̱. Ɛ tämɛ ci duɔth ni yɛn ɛ. Ko̱n nɛ kun diaal ka̱rä jɔ. Ci nɛ kɔ diaal cikɛ ben ca kui̱diɛn ca lat. Ji̱n kul te ko̱r di̱t kä Nasir. Kɛn Wulaŋ kɛ rɛy lɔkä. Kɛ nɛy ti kɔn te kui̱ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö ba kä moc kɛ yio̱w. Ba pek kɛ wä kɛn ɛ näk ɔ. Ba wä näk ɛ kɛn. Kac kɛn kac nuŋ ɛ peace. Ciɛ peace. Kɔn nɛy ti kɔn kual bä näk. Ci kɔn ku la bɛ näk, ku kɔn la bɛ näk gaak, gaak kɔn rɔɔdan. I̱ ɛ kac. Dee ku la kac i̱ di̱t i̱. Kä ba i̱ bä näk kɛ gua̱n yio̱o̱ni. Ca moc kɛ yio̱w. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ. Wä näk nɛɛku. Ciɛ kä rɛc. I̱ yɛ ram dan ci wut ɛ cuŋä. Inɛ mɛ ciɛ peace. Bi li̱n i̱ wä ci thia̱a̱c. Tuŋ jak ka̱m yɛn gaat jak ti kui̱c ro̱l buny gua̱a̱mɛ. Gaat nyi kiɛɛr la kɛn bä ruɛ gup. Kɛlä la kɛn bä ruɛ gup. Mi cia ruɛy nɛn ruacɛ kä live video. Kuɔy wi̱dun yɔt piny kɔn gaat jak kɛ kɔn i̱ ti gɔw yar kɛ ni kɔn. A thilɛ ko̱r bä rɛydan. Tämɛ peace. Tëëkɛ wi̱c mi dee tekɛn ci nyieny, tëëkɛ wi̱c dee nyieny. I̱ kɛ wi̱c kulɛ biɛt ca kul dhɔr ŋa. Kä tuɔ̱ŋ ca kuany ni kɛ kɛn diaal. Ɛn nɔmɔ bä cia rɔ dee jakä wä nɛnɛ i̱ yɔt yɛn wi̱dun piny. Yɛn gaat jak tekɛ Gambɛlɛ. Di jɛn guɔl tekɛ lia̱a̱ di̱t ɛmɛ ni pan kä jɛ ba yɛ lɔ̱ŋ. Kɛ jɛn pay warɛ ɛmɛ, pay warɛ ɛmɛ ba yɛ duan thi̱n. Wä pay kɛl, pay kɛl dɔ̱ŋ bia lɛ lɔ̱ŋ. Ba wi̱du lɛ bap. Ko ba yɛ wi̱i̱ a dɛpkɛ kɛ cirkɛ rɛc mɛ thaar ni ca yɛ kɔn näk. Kä ma kɔɔdä ni tëë kɛ family ni cop diɔ̱k ti ca kä näk thi̱n. A walɛ ca family ni pan kä ca family ni ca kä näk. A walɛ ca na nyɔk kä näk. Kɛ rɛy batha ci jɛn wä kɛn ni nɛy da̱ŋ rɛw ti bä kä US. Kä Western world guamɔ guamɔ bä kɛ thi̱n can ŋäc. Ɛn tämɛ yɛn ca bam ni Gaa-jaak nɛmɛ pal waŋdun piny ɣä. A ɣöö ci duɔth ni tɛ̱̈ndun ɛn tämɛ. Ɣöö ci duɔth ni tɛ̱̈ndun ɛn tämɛ. Thilɛ ɣa̱ dikä mi bi ben kä yɛ cuarɛ ɣa̱ dik cuarɛ ŋäth. Mi ci yɛ rɔ gaat nyi kiɛɛr cul ɣa̱ dik ni mɔ kui̱ yɛ rɔ lɔk ya cul ɣa̱ dik ni kä jɛ mɔ. Nɛ mɔ kɛl mi jiääk mi dɔ̱ŋ dee kuɛth yɛ. Ɣa̱ dik cuarɛ ŋi̱i̱c kä thokdun. Ɛnɔn thokdun cuarɛ ŋi̱i̱c kä ɣa̱ dik kɛ yio̱w ka thi̱n. Tem bi dee nyiny kɛ yɛ. Kɛ ɣöö ti kɛ mac ti dhɔru kä ti kɛ ŋut ti dhɔru. So ruacɛ mɔ jɛ nɔŋ dee kuɛn yɛ. Lɛpɛ waŋdun piny in dhol Gaa-jaak te Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö te mɛ ci tɛ̱̈ndun cɛ thiak kä ɣöö nɛnɛ bia nyiny mi cia bi nyiny kärɔ. Yɛn Gaa-jaak kä bia nyiny kɛ kɛn bär ti. Kä Gaa-jiök te mɛ liɛp kɛ ni riɛkdiɛn thil ram bi do̱r luäk. Thil ram ba luäk ŋak. Ɛn ni la cuali lɔk ti thɔ̱k mi ca kä wuk jɛpɛ. A wut cuali Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kucɛ mi go̱lä. Kui̱dɛ gua̱a̱mɛ kɔaŋ col a thi̱n. Kä Nasir. Ɛnɔnɔ kɔaŋ col kulaŋ ja thi̱n kɔaŋ col wa ciɛ kɔaŋ col kulaŋ. Ɛnɔnɔ kɔaŋ col ralɛ. Ja kä Nasir kɛnɛ group dɛ. Kɛ Gatwec May kɛ group dɛ kä ciɛ lɛŋ. Kucɛ mi nɔmɔ kɛ kɛn nyɛ ga̱a̱n kɔ. But nyɛ ga̱a̱n ni kun yɛn Gaa-jaak a jiɛ ruac nyɛ kɛ la bɔ. Bɛ wudun mɛn yath piny. A jiɛn nyɛ ga̱a̱n ni kun a la wi̱i̱ a jiɛ wä ŋa̱t kɛ wi̱diɛn. Kɛ cikɛ bi miɛr. A tämɛ jɛ nɔŋ mi kui̱ yɛn ni wen kä. Ala wä ba wudun ben bap. Kä jɛ nɔmɔ. Dɔ̱ŋ dee la̱t yɛ. Tämɛ tiɛtdɛ jɛ tämɛ. Rɛy Gaa-guaŋ thɔŋ mi nyɛ ga̱a̱n ni Gaa-guaŋ. Ani cia nyit Gaa-guaŋ cia kɛ nɛn kɛ wuni Gaa-guaŋ mi kuäär na kɛ ci ni nyieth go̱r. Ram mi lät mi jiääk kä community da ci ni go̱r. Pa̱nykun mi cia ruɛc nyɛ kiɛɛr mi cia bä lar kacdɛ. Yɛn Gaa-jaak bia thuɔ̱k ɛmɛ. Nɛmɛ thilɛ wä ba kur. Thilɛ kɔn pi̱th ni muɔɔr kɔn ca kɔn kɔak already. Ba bärɛ nakä ni kɔn ɛ Mathias kɛ rɛy ti ci bak yiër. Jɛn ta̱a̱ nan ikɛ lät kɛ ko̱ bi kɛn gaatkiɛn ku lɔr ni guur gua̱p. Ɛ cäŋ wä raan li̱w run bi ciek raan biɛ nɛn tilɛ kɛ rim kɔn. Okay. Bia kɛ nɛn ɛ ɣöö til mɛnkiɛn kɛ rim kɔn. Kä gaatkiɛn ti mɛ gua̱thnikiɛn ti kɛn thilɛ ti thilɛ gat nuäärä mi gat ɣa̱lä. Ci gatdan cä gɔ̱r. Kä gɔ̱r gaatkiɛn gua̱thni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn ku la car ɣöö thilɛ nyɛ gat mi dee bɛ rɛydan mi dee kɔn a law kä dee kɔn a support. Kä ci gatdu gɔ̱r ku gat tëë gua̱a̱m mi gɔaa. Nɔmɔ jɛn dee kɔn ku la car nɔmɔ ku la wi̱i̱ a support. Ɛ ŋak ri nɔmɔ ɛ cɛ dee lɛ nɛnɛ no. A temɛ ɛ tɛndun yɛn Gaa-jaak. Mu yɛn ɛ kui̱ lat a bia wä wä wa. Jɛn ɛ lar kɛ nɛmɛ man gan kɔn nɛmɛ kä social media. Jɛn gɔaa bia cɔl ɣän man gan kun thin ɔ. Cia bi cɔl ɣän man, cia bi cɔl ɣän Nyakim, bia cɔl ɣän man gan kɔ mɛ jɛn ɛ la thuɔk jɛn ɛ ci jɔɔc ɛ walɛ. One day bia lat. Lan ɛ yɛ lɛp waŋdun. Yɛn Gaa-jaak. Kä yɛn cieŋ cany bi ŋot jal kɔrun kɛ bath dan ɛ gem i̱ gɔaa lɔ̱ŋ. A ci te yil yil guäthni ti kɔ̱kiɛn cäŋ ni yɛn kärɔɔdun. Dee set up kɛ jɛ please. Mi gɔaa mi ca lat a ci jiäk a nyuär. Ala wa a ci jäl kam ni ji̱ tɛ̈ri. A te ni kä Gambɛlɛ kä mi ci jɛn kapɛ jɛ a gɛ̈r yɛ ni kä a wä ni kä Adis. Bia duni jɛ ni kä Adis. Bia wä lät kɛ jɛ bath dan. A ci jäl kam kueer gäŋ kɛnɛ Gambɛlɛ bath dan kɛ kɔn Nuääri ci duŋdan ca pa̱a̱thɛ. Mi ci mi gɔaa mi ci lat ca pa̱a̱thɛ bath dan pi̱c. Ɛ bath mi dee yio̱w mi gɔaa lɔ̱ŋ. Gɛɛri jɛ kä Adis. Mi wee ben te kä Adis, okay, dɔ̱ŋ thilɛ ji̱, dɔ̱ŋ thilɛ area mi ba ŋa̱c thi̱n wee area ŋa̱diɛn. Bia ben tɔ̱ kä Adis. Ki mi ci jɛn kam jɛ kumɛ, a lat kɛ kumɛ kä Adis. Bɛ yio̱w kä bi kɛn wä kä a ka̱n cäŋ dan ci wec kä gɔaa. Okay, bia ba dhun bia kulɛ ka̱n. Nɔmɔ plan mi dɔ̱ŋ dee lar yɛ kiɛ advice dee mi dee kam yɛ. Yɛn cieŋ cany kɛ kui̱ bath mi nan. Ɛn cia cu nɛn bä kɛ ɣöö bath ca bath cu waŋ. Kä Gambɛl, kam thar famdan, kam Ucom. Ɛn cia cu nɛn. Jɛn lat dan dee lɛl bathun yɛn cieŋ cany. So ɛn ɛmɔ ɛ buɔ̱m wecdun yɛn Nuääri. Cuarɛ nɔŋ kä gift bi ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Mi guic yɛn ɛ ɣöö mi la̱r kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn mɛn ɛ bath luaac kɛ ɣöö yɛn wuni ŋi̱c yɛn i̱ jiackun. Kɔn mɛn lät yɛn ɛ kä ti jiäk ɛlɔ̱ŋ rɔm nɛ gaatkun can can. Kä cia wany kɛ cia kɛ liŋ. Liŋ ɣöö ciek ɛmɔ cɛ yɔ̱ŋ bi cɛ yɛ lat advice ni gɔw. Liŋ ɣöö cɛ yɔ̱ŋ ciek ɛmɔ. Thilɛ yɛ advice ni gɔw yɛn wun Nuäärä. Nyiɛ riɛk di̱i̱t ɛmɛ tuɔɔk kɛ yɛ. Kɛ ɣöö gibiɛl ɛmɛn dɔ̱ŋ cia la thok nikun. Ci ciek cia law ko̱n ɛn ɛmɛn ca lat ɛ ciek ɔ. Ni gua̱a̱dɛ kiɛ bial ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛ ci ciek ɛ lat ɛ kä yɛ piɛlɛ. Ɛ kuɔ man gat kä jɛn dieth wut ɔ. Nɛmɛ cɛ jek ɛ bɛc kä cɛ jek rɛy tieydɛ. Ba thuɔ̱k thilɛ kä yɛ yɛn wun Nuäärä. Ɛn ciek ɛ danɛ ci duɔ̱ɔ̱p kula la wun ɛnɛ. Mi do̱ŋ dee wut kula wä tɛk run a jɛn kula gua̱n tɛɛrɔ kä jɛn la puɔ̱ny cɛnɔ kä jɛn ram mi kui̱ ŋɔak. Ɛ ram mi nan kun a la näk a jɛn ram nan ŋi̱i̱c ŋɔak. Ɛ ram mi nan kun a la kuth a cɛ la kula cuɔm ni ji̱ kiɛ cɛ kula la ni ji̱ wun ɛnɛ nɛmɛ mi wi̱cɛ wä lɛl ɛnɛ. Bi riɛk di biɛ jek ɛnɛ. Ram dan ku duɔ lat kuädhä mi riöp bä ni jɛ kɛɛliw ɛ jɛn la ram dan ku yɛ la luɔth kä ji̱ raan mi ruac na kiɛ lɛr mi lɛr na duɔɔr. Mi do̱ŋ ci ram ɔ confuse. Cuɛ lɛr ɛ kɛ kuëth kɛ cɛ luɔt ɛ bä ŋa̱c bɛ ŋa̱c ni kɛ kuäth yɛn baŋ. Lɛr yɛ detail ti dɔ̱ŋ bi wä lɔcdɛ in ɣöö nɛmɛ pic. Kɔn pic kuan ni confuse ramɛ kä gui̱ni thuk duël i̱ pic. Ti kɛn kɛ nyɛ ga̱a̱ni mi nyɛ ga̱a̱ni dhuaariɛn a kueth. Ti mi la kueth kɛn tɛn kɛn gaa jiök tämɛ. Ɛ gul kɛn te kä ɣaak kä la video ni ciaŋ gul ka nyɛ ga̱a̱ni kiɛn. Kä mi gun ɛ tekɛ nyɛ ga̱a̱ni cuarɛ nyɛ kiɛn ni ɛ gua̱a̱mɛ kä ci ni kueth kä jɛn ɛ näk ɛ nɛy ba ni but näk ni ciaŋ. Bi ni but kɛ näk ni ciaŋ kä bɛr kä bɛr. Kä ci nɛ luɔc. Ɛn nɔmɔ ŋut tämɛ nɔmɔ bɛ wä lɔc ram ɛ da̱a̱n do̱ŋ ca mislead. Cɛ jɛn. Ji̱ raan mi go̱r ɣöö nɛnɛ bi raandu bi la̱t mi nɔŋ la puɔ̱ny mi gua̱a̱m mi bɛ wä lɔcdɛ. Lät ni jɛ kɛ ruac cu lät ni jɛ wä kuänh ji̱n. A kul wä loc kɛ kuäth yɔ bi kul thiee ŋu kul a do̱r thi̱n ɔ. Wä bi wä cäŋ biɛl wä nyɔ kuänh. Bi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä wä ciɛ kuäni kɛ ruac mi dɔ̱ŋ dee guic la wä dee a riɛk. Mi dee a riɛk dee kɛ wä kulɛ paar jɛ. Rëëri gi dee mi dan dɔ̱ŋ dee thuk thi̱n. Kulɛ wä rɔ mac ni jɛ. So nɔmɔ irun. Bɛ kɛ wä tiɛm lɛɛr ti rini kɛ bidio ni bi kɔn jäkä one day kiɛ gat gan kɔn bä ti la kɔn ka lati. Guani ɣöö bi raandu biɛ la duɔɔr. Bɛ kul wä la lät. Yɔ mi kɛn ɛ la lät. Okay. Bi wä kä cie muɔri ɛn wä bi kä jiö yɛn a ta̱a̱ la kɔn a lätdä banɛ guɔ̱r jɛ. Ram cɛ go̱r wä nɛnɛ cä nyin kɛ bi cuɔl. Canɛ yɛ pal wä kä nyin kɛ thuɔ̱dɛ. Ɛn ɛmɔ jɛn dee lan ni jɛ. Ciɛ nɛmɛ cɛ rɔɔdɛ kul loc kä ti nyin ŋuan. Ɣöö ti kɔn kɛ nyɛ ga̱nɛ. Nyɛ ga̱nɛ kun yɛn Gaa-jaak mi bia kɛ support. Kä bia thuk thi̱n ɛ jɛn thuɔ̱k ɛ nɛmɛ thil thuɔ̱k ɛ jɛn thuɔ̱k ɛ nɛmɛ mɛ cia nɛn ɛ kam duɔ̱mni. Thil ɛ thuɔ̱k gɔlä. Ruɛc nyɛ kiɛ dan ci lek ɛ ya ba giɛn gua̱l lɛn gan kä mi dan mi cia bi thany jɔk. Mi ni ɣöö ci thuŋ ci duɔth ni man pɛlɛni kun kɛn dee jiöni rɛy Gaa-jaak. Ba yɛ thuk mɛ lɛm lɛm. An ruɛc nyɛ kiɛ dan ba yɛ thuk lɛm lɛm. Ko jɛn thilɛ gua̱a̱m mi wëë thi̱n ko ti tharɛ kä US ci tharɛ yɛ kɛ ba̱r dan mi la thuk da̱a̱ ɣöö kä Gambɛlɛ jɛn ta̱a̱ ruɛc. Mi kui̱ yɛn ɛ kɛn ji̱ cin da̱r ɣöö tɔ̱ni ba̱r ɛmɔ kɛn jɛn ci ruɛc. Ɛ kɛn ku kɛ la ɣöö lo̱ŋ bi loc duel yɛn. Bi ba̱r mi yo̱o̱ jak bɛ loc duelɛ. Bi ruec nyɛ kiɛr jiɛɛn bɛ yɛ wä lo̱ŋ thilɛ kɔn riɛk. Gulɛ te kɛɛl kɛn jɛn parɛ puɔ̱ny cɛn mɔ ma näk na kä Gambɛlɛ mɔ. Cɛ guic kɛn ji̱ cɛn da̱r ɔ te kɛn kɛ US. Di yɛn kulɛ ŋa̱c di ɣöö ti̱ni kɛn connection. Di yɛn kulɛ ŋa̱c ɣöö ruec puɔ̱ny dee ba̱r ɔ dee muk kɛ yio̱w. Di wan ɣöö di wa kɛ näk. Di yɛn ŋa̱c di di. Yɛn Gaa-jaak. Yɛn ci yɛn duɔ̱ɔ̱r car ɣöö nɛmɛ pi̱c nɛmɛ dee wä kɛ gua̱a̱dɛ. Inɔnɔ. Ci jɛn ɛmɔ. Kɔn ji̱ Nathir kä nyi raar kɛ advice mi kala di go̱lä. Bia yɛ mi ciɛ la nɛmɔ yɔ bɛ wi̱i̱ nath ba ŋa̱c yɛn ɛmɔ. Bɛ kulɛ ci ca mat ni diaal. Kä la guic ji̱ ɣöö ram mɛ la ruacɛ kɛ niɛ kä lɛpdɛ kä lɛpdɛ kä waŋdɛ. Ɣöö ram mɛ dee ji̱ näk kɛ dee ji̱ näk kɛ dup ti gööl. Ciɛ dee ŋa̱c dee guut i̱ yɔt piny kä yɛ miɛ thokdɛ kɛ ruac bɛ murɔ lath jɔwdu. Ca wä ji̱n ŋi̱i̱c ni gua̱n puɔl tikä. Cu go̱r wä nɛnɛ ri̱t danɛ cɛ la ti wä nɛnɛ i̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ i̱ jiök kä ti nyin ŋuan thilɛ kɔn riɛk ɛ thi̱n. Mi cɛ loc kä ti nyin ŋuan riɛk ɛ thi̱n. Mi cɛ la wecdan a te mal jiök ni ji̱ ruac riɛk ɛ ji̱n te rɛy wec gua̱a̱m bia li̱w. Kä puɔl tikä mi ram mi thil puɔl tik mi cɛ wä thi̱n. But kɔn ni te kä puɔl tik di ŋäcni duɔ̱p puɔl tikä ti. Biɛ kɔn ka̱n ni gua̱a̱ ta̱a̱ nan tekä jɛ. Raan mi lat ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ̱ni cikɛ nɛ kɔn kɛ ni di jiɛk lat kɔn nɛnɛ. Ram mɔ puɔ̱nydɛ ciɛ ram mi gua̱a̱k kɔn. Ram jɛn puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ ram nan kul ruac. Jɛn ciɛ ram mi gua̱a̱k kɛ ji̱ mɔ. Ji̱ kɛ ni ji̱ ɣöö ɣän bi näk kɛ dup ti gööl. Ban mi ci waŋni mi ciɛ bi lɛ piny. Ciɛ nɛn. Kɛ ɣöö dee wä nööŋ community i̱ kɔn thilɛ kɔn ko̱r ŋu kɛ ɣöö thilɛ kɔn ko̱r thi̱n ɔ. A bɛ ya lar i̱ nyɛkiɛn kɔn Gaa-jaak thilɛ kɔn ko̱r ciɛ manä kɔn Gaa-jiök kɛ tɔ̱n ɣän cia lia̱a̱ ci wä nɛn kɔn ko̱r kɔn ni nyieth go̱r. Ki ni nyieth go̱r ɣöö ba i̱ kulɛ bä näk. Ciɛ kɛn ji̱ Nathir tëë kɔn tëë la na̱kɛ. Wä dholi yiër ba kɛ wä näk. Wä dholi kä tɔr juɔc ba kɛ wä ka̱p piny la wä rɛp kɛ. Wä dholi rɛɛk ba dholi ca kɛn wä mac. Kɛ ta̱a̱ na la̱t kɛ yɛ. Yɛn Gaa-jaak ɛ bär. Cia wä kuäär gäŋ ba thur bil wun waŋ. Cia bä kä Gambɛlɛ ba yɛ bä näk dee duɔ̱p. Jɛn ta̱a̱ ɛ kua lät kä nɛy ɛ ja̱a̱ŋ tëë tekä Nathir. Bi kɛn in ŋa̱c ɛ gɔaa ko̱r Nathir ɣöö tuɔɔk jɛ di. Tuɔɔk ɛ kɛ näk mɛmɛ ciɛ kɛ näk duun mɛ yɛn Gaa-jaak kam duɔ̱pni. Ko̱r duɔ̱ɔ̱p ɛ dan wä kä ŋa̱t di. Kä tɔr juɔc. Wa dholi wa ka̱p piny. Ci dholi bä rɛɛk. Ba kɔakiɛn bän mac. So ci dholi cäŋ ni can ci na wi̱i̱ puɔl i̱ wä na mac thi̱n wa rɛykiɛn wa kä mac kä wa bɔyni wa kä kuar yiër. A jɛn ta̱a̱ the same ta̱a̱ mɛ guic nɛ kä Gambɛl gua̱a̱mɔ. Jɛn ɛ do̱ŋ, ɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ ko̱r nɛ kä Nasir. Ca wee kac mi te di dee na ben control ma ja̱a̱ŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Gaa-jaak history nɔmɔ. Ci na nyiny baŋ. A jɛn the same thing. Kä ɣöö bär tɔ̱ dee yɛn duŋdiɛn ri̱t. Ci mëë ci nɛy duŋ ja̱a̱n ri̱t. Cikɛ lac kä dubab. Ma tämɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ni bi kɛn rɛ lek ni kɛn gaatkiɛn, gaatkiɛn. Kɛn puɔ̱ny kua̱r yi kɛn te kɛn kɛ Friday lac kɛ thi̱n ni dubab kä nyuur rɛy ca̱thnikiɛn. Kɛ mi kɛn kɛ tuɔk ni kɛn. Duŋ mi cikɛ nyuur mɛ da̱a̱ la ɣɔr kä wi̱c ya̱r a diw. Thilɛ mi dak kɛ, thilɛ mi lɛl kɛ, thilɛ mi guer kɛ duŋdiɛn business bä. Bikɛ raat bä, bikɛn ben mac bä. Naŋ thiec kɛn kuan bä. Ɛnɔnɔ. Dee kä kam kuan bä. Kɛ raan mi cɛ lar ɣöö thilɛ mi go̱rɛ kä ji̱, go̱rɛ peace. Dee yɛn tɛ kɛɛl. Mëë ku kɔn lɛ wä lät kɛn ni nyin lacä, ci mɛ lät bär nyin lacä mɛ wä Gambɛlɛ. Cakɛ jiɔ ji̱ Nathɛr mɛn dɔŋ. Thilɛ ja̱ŋ mi dee tetdɛ ben cuɔth thaar i̱ Gaa-jiökä, cɛ dee tuɔɔk kä Nathɛr. Ben ni gua̱n wä ben tetdɛ cuɔth thaar wun. Ci mëë ca nyuɔ̱th kɛ. Ji̱n kulɛ, ɣän kualɛ nyuɔ̱th ni yɛ. For example, mɔ, a ji̱n the same thing mëë ci tuɔɔk inɛ kä Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ. Jɛn ni ci tɔ̱ɔ̱ni. Ci jɛn Wulaŋ thɔŋ mi tuundɛ bä ci na jäl bä. Nakä na dee duɔp bä kɛn ja̱a̱ŋ ti ti kä pal loc thɔŋ mi ti. So ci ŋua̱ŋ na. Thilɛ duur di na kulɛ bä näk ɛ määth ɛ kä bikɛ rɔ diɛ ri̱t. Ca na kul ji̱ kɛ ɛ kɛ na nyɔk. Kɛ nyɔk i̱ yɔ mi ciɛ nɛn ɛ yil. Biɛ näk, biɛ näk kɛ wäl kiɛ kɛ di. Wi̱i̱ tikɛ kä kiɛ wi̱i̱ thi nuɔ̱ɔ̱rä. Bi te wi̱i̱ thɔl bi̱i̱ mi kɛ. Jɛn ta̱a̱ na tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ do̱ri tɔ̱ni ti näk kɛ na tɔ̱. Ci Makal gɔaa bä wa na näk thi̱n kɔn na rɔ̱diɛn. Kä yɛ mi ca nuɔ̱ɔ̱r bi na te pät pät inɛn mɛn mɛnkiɛn. Bi ciek biek nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi kuänh kɛnɛ nɔmɔ. Dee kɔn wul kuëth kɛ nyier juri. Kɛ yɔ mi ca nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä yɔ lat ɣöö nɛ mɛ cä gɔaa. Li̱n ɣöö ci thiay ci cu te nɛnɛ ci ŋut te nɛnɛ. Ɛn ɣöö bal ɛ ko̱r rɛɛk ni jɛ ɣöö ruacdan ca lat ɛ pi̱c. Ruac mi dee wuni tɛkɛ jɛ kɛ ɣöö thukni yɛn yɛn wuni. Ci thukni män ɛlɔ̱ŋ, thukni yɛn yɛn wuni. Ɛ kɛl mi bia ŋa̱c ɛ gɔaa mi ci ciek ruac rɛy duɔ̱ɔ̱rä ɣöö nɛmɛ pi̱c nɛmɛ yɛn gaat di lɛp ɛ waŋdun. Thilɛ wun mi dee yɛn gaat kɛ rɔm kɛ run diaal kä cia lär kac. Kɛ nɛy kɔn ti thiac gi̱ni kɛ diaal mi cia kɛ bä lar kac ciɛ ma̱a̱ri kɔ kui̱dun yɛn Gaa-jaak bia thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ. Bia thuɔ̱k ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛ nɔŋ diɛ lar yɛ message mi gɔaa mi dun ɣöö nɛnɛ. Kamä ni yɛ yɛn Gaa-jaak ti kɔn kui̱ ɣöö nɛnɛ ŋu tuɔɔkɔ. Kɛnɛ kun kɔn in te kui̱ ja̱a̱ni ɛn wut ɛ cua ruɔ̱c nyɛ kiɛɛr kɛn däman. Kɛn Gaa-jaak ti kɔn te kui̱ ja̱a̱ni kɛ ti bi lun ni yɛ. Ba yɛ näk kɛ dut ti kɔn ti kui̱ yɛn kɛ. Mi kui̱ yɛn kɛ gɔaa. Ciɛ ram ca ram a kam duundɛ mi biɛ wändäk kɔn ca nɛ kam ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɛ. Ca bä ca min ca lɔw ca kam jepɛ kui̱c ɛmi. Jepɛ bä ca liɛm mi kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ bä kui̱c ɛmɛ bä. Ca ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t ca kä liɛm kui̱c ɛmɛ. Kui̱c dee tekɛ ni yɛn pua̱nykun ca ben kam ber guamɛ. Ji̱n Gaa-jaak ca yɛ kam ber. Guɔ ŋa̱cä jɛ wä kɛ yɛn kɛ jɛn yɛn ŋa̱r na kɛ wi̱cdun ci yɛn ruac. Luäŋ yɛn ruac kɛ biɛl kä baŋ ruac kɛ biɛl kä luäŋ yɛn jɛ. Tɛmɛ ca yɛ ku wä bär kua ya pädhɛ kam kueer gäŋ kɛnɛ Gambɛlɛ. Cia thiac di̱tnikun yɛn Gaa-jaak cia kɛ kuɛth. Ci mɛ kuɛth ni thiac di̱tni kɔ. A jɛn da̱a̱n a do̱ŋ dee yɛ rɔ many kɛ jɛ. Nɛmɛ tharɛ ja̱a̱ni kä Jubɛ. Mɛ la bar a bä mɛ ka̱n mɔ kɛ yio̱w bi bar nɛn bɛ biɛt. Ɛ yɔ puɔ̱ny ɛ yɔ mi ca bar mɔ kɛ yio̱w bi bar nɛn mi tëë cuŋä. Ɛn nɔmɔ cia dee ŋa̱c bi yɛn Gaa-jaak nɔmɔ thar a thi̱n. Banɛ dɔn ku la lat di̱t ti ciɛ mar wi̱c gua̱a̱r. Mi ca kac bi lat rɛydan, ca kac bi lat rɛydan. Nɔmɔ ca kɔn mi thuk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ bɛl jɛn gua̱a̱r ni diaal na nyuuthin. A te mi ku yɛn lɛ pen. Ki wä cia run bi mat. Gaa-jiök kɛ Gaa-jaak kɛ lɔwkun kɛɛl. A bia ko̱r ɛmɛ bia Gambɛl a bia ti̱ny bia nyuur la marta. A jɛn ta̱a̱ nan bi nyuur kɛ yɛn ɛmɔ kɛ rup cia bi lo̱o̱ thi̱n bä. A rup cia bi wä thi̱n ba yɛ pär rup. Nɔmbä ciɛ kɛl bä mi dɔ̱ŋ dee riɛk tuɔɔk bä kɛn ɛmɔ. Dee yɛn kɛ juɔc kui̱ kɛl kɛn diaal. So ruac ɛmɔ go̱o̱rä jiɛ wä bia car thi̱n ɛ. Kɛ kɔn ci kɔn thil kua̱r. Yɛn Gaa-jaak bä lar yɛ ci kɔn thil kua̱r. Ni kä di kɔn ŋa̱c ɣöö ni kä South Sudan ɣöö thilɛ kɔn kua̱r. Kɛ dum mi ti kɔn kɛ kua̱r ci gaat kɔn dee lɛ wä li̱w kam ni rɛɛk ni jalabni. Ci gaat kɔn dee wä li̱w thi̱n kä bep di̱i̱t kiɛ da̱a̱r dhi̱t rɛy li̱tdä. Mi la kɔn a guic kuɔnyɛ kɛ liɛt. Mi ti kɔn kɛ kua̱r ci kɔn dee cuc kä ci kɔn dee can kä ci can kɔn dee ŋuan kä ci kɔn dee lɛ ben bä rul kɛ wa̱a̱ ni gua̱a̱mɛ. Mi ti kɔn kɛ kua̱r gɔw. A ji̱n ɣöö ji̱ raan ram kɛl ci ben a i̱ ɣän kuäär dee jiö yala ci ni i̱ go̱r. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär bi nɛy bi nyɔk näk run. Kɛ ɣöö kuäär mi ca bi gak kä bɛ lo̱k kä bɛ wä yɛn na nɔmɔ dee yɛn ŋa̱c ɣöö nɔmɔ ɛ kuäär pic. Cɛ kuany ca kuany raan ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö ram mi jiɛn ca bi gak ma raan ja̱a̱ni ram mɔ. Mi dee yɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ pic ɛ gua̱a̱ raan ja̱a̱ni. So nɔmɔ canɛ waŋdan lɛp thi̱n. Yɛn cabab mi ti kɔn tekä Gambɛlɛ. Ciɛ ma lɛp ɛ waŋdun. Anɛ mi liŋä i̱ cia kɛc. Kɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ci yɛn bi mini mi̱eth cɛ yɛni. Kɛnɛ ciök man pɛlɛni kɛnɛ guɛɛr kɛ lɛc di ci yɛn ka tuuth kɛ bätholonikun ti pɛn ni Gambɛlɛ. I̱ kɛ Baibölikun ti tetenikun. Kä cia rɔɔdu luäŋ kɛ mi pal yɛn. Nɔmɔ dee kul jiäk di yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Dee jiäk di ruac ɛmɔ. Kä yɛn nɛy di kɔn ji̱ diramä ni mɛ cikɛ biɛt ɔ ca kä guk ɛ bɛr. Koc la yɛn lät kɛ diramä ni kun kɛ bätholonikun kun ca luɔ̱nikiɛn ŋäc. A temɛ yɛn pa̱nykun yɛn wun kɔn la lät diramä ni. Diramä ni kä thilɛ kɛ min naan dee kɛn la̱t yɛn nikä. Mɛ ka̱nyɛ mɛ niɛn lät yɛn diramä ni kun ca yɛ guk ŋa̱ni. Ɣöö dee yɛ guk ni di cir kɛ yɛ. Cɛ dee gɔaa ciɛ mari. So ɛn jɛ ruacdä ɛn ɛmɔ wu bia wä guic. Ɛn ta̱a̱ nan bia wä guic thi̱n mi tëëkɛ mi bia wä mat thi̱n bia wä guic yɛn ciɛ ma. Wunä Gambɛlɛ lɛpɛ wäŋkun tetkun. Ɛ kä tekɛ car cari kɛnɛ tuŋ mal gaŋni. Camɛ kɛ gɔaa. Ɛ riɛth ɛ kɛ cɛ rɛ cari ɛ nan la riɛth kɛ ba la thok. Lɛl kɛn ɔ. So ni liŋ ni duɔɔr mi gɔaa lɔŋ mi cia lat. Ɛ bi kɛn ɛ kuɛ lɔŋ ɛ ɣöö kɔn bär ci ni nɛmɛ ci ni ɛ kuɔk thin lɔŋ. Bi kɛn ɛ kuɛ lɔŋ ɛ ɣöö kɔn bär min lä ni yɛ. Ram nan muɔ̱ɔ̱n ni kɛ riɛk, ram nan muɔ̱ɔ̱n ni kɛ riɛk i̱ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn lar kɛ thokdiɛn. Kä män ni kɛn bär kɔn la män nuɔ̱ɔ̱r, män bär kɛnɛ män nuɔ̱ɔ̱ri ti ca kuɛn bär kiɛ män bär ti ca kuɛn nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn bär kɛn bi kɛn wä bɛl. Min lät yin a ciɛ mi gɔaa. Cakɛ dee päl ɛn ya jek bä mäni do̱thkiɛn kɛn diaal di yin a nyuɔthɛ. Kɛ ɣöö temɛ ca gatdan bä ca päl wala kua gat kuɛ kua ciek ca päl. Ɛ kɛn ruac ɛmɔ dee kuɛn yɛ yɛn gat Gambɛlɛ. Ɛ nɛy ci nyɔk kɛ liɛŋ tëë gat nuäärä mi ca nyɔk kɛ näk. Ɛ nɛy liŋ ni jɛ ɣöö cia nyinkun cia kä col. Kɛ ɣöö cut kɛnɛ cut thilɛ cut mi leny ciötdä. Dee yɛn kɛ lɛl kä diaal. Kɔn ji̱ raar canɛ ruac mi ti̱i̱ kɛ riet nyamaar. Canɛ gat kɔn canɛ kɛ luäk kɛ advice ni. Mi ti̱i̱ raar gua̱a̱mɛ canɛ gat kɔn luäk kɛ advice ni. Ɛ kɔn ci ŋa̱cni gibelɛ ni. Ɛ kɔn ci ŋa̱cni ŋak nɔm ni. Ɛ kɔn ci ŋa̱cni ɣöö wa inɛ mɛ cɛ dee tuɔɔk inɔnɔ nɔmɔ. A ji̱n tukdɛ nɔmɔ. Kɛ mi kuc ɛ thiec kä ruaadu ɛŋu bar thilɛ bar bi ci na mi gaak kɛ jɛ. Ɛŋu la biɛ kɛ mɔ yɔ mi ci duŋ ja̱a̱ni cɛ kɛny kɛ nuääri mɔ ɛŋu la bar ɔ bä kɛ kam nuääri mɔ. Ɛŋu la kɛn wi̱i̱ a gamɔ kui̱ Sudan kɛ kɛn kɛ ji̱ röl buny. Ɛ kuäcin ɛmɔ. So ɛn dee lar i̱ yɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ Gambɛl in ba yɛ bä ruac ji̱ buny, ji̱ South Sudan kɛ jɛ mɔ kä la yɛn a lar i̱ kɛ yɛn buny kɛ jɛ mɔ ɛ ri̱th in cɔal di. Ci ji̱n puɔ̱ny nyin Gatluak. Gaat Nyikiɛɛr cikɛ buny kɛ ja̱a̱ŋ. Ti kɛn kui̱ ja̱a̱ni ŋu la kɛn bä ba nyin Gaa-jaak bä lat ɔ. Ɛ question ɛn ɛmɔ kä kɛ yɛn buny. Ɛŋu la riɛk ɔ? Nɔmɔ go̱r ɔ bia ba thiaŋ yɛ kɛ ɣöö thilɛ lo̱l mi dee ben ba gaat ben ba gaat ba däman jakä nɛmɛ walɛlɛ nɛ kä Gambɛlɛ walɛlɛ nɛ kä Gambɛlɛ. Kä ba dhilɛ lɛ pic ɛŋu kä ci lɛt kɛ kui̱ rol buny kä kui̱ Sudan, kui̱ Sudan thɔŋ mi lɛt kä thi̱n. Ɛŋu lɛt ji̱ South Sudan ɔ lɛt kɛ rol buny ɛŋu? Nɔmɔ yɛn ji̱ Gambɛlɛ cia dee thiec bä nɔmɔ cia dee a duer. Gua̱a̱n ɛ tɛ̈ a wäär kä nɛy. Ɣän bä tɔ̱ɔ̱c ɛ tɛ̈ a wäär kä nɛy. Jɛn ma̱a̱th cɛ jɛ nɔmɔ ka̱m ni yɛ. Yɛn wär kɔn dee Gambɛlɛ lɔcdɛ jiɛth ɛlɔ̱ŋ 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 lɔcdɛ cɛ tɛth. Kɛ ɣöö ca yi wuni ti ce̱tkɛ yɛ ba wun näk. Bi nɛy ben gui̱ni jɛ ɣöö tëë wun mi ca näk kä thil ci wun ɣɔ̱kiɛn. Ala ɣöö lat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ca lat ni ɣöö ca wut mi ca näk ŋut yɛ lɛl kɛ jɛ mɔ. Lɛt kɛ la ɣöö ce̱t mi cikɛ diɛɛr. Ɛn nɔmɔ jɛn ɛ ŋɔny ɛ lɔcdä kɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ ɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ nɔmɔ ɣöö dee wun nuäärä ciɛk ɛ ciɛk. Kä yɔ mi ca nuäär kä ruaadɛ mi bi ci pɛn pɛn ɛ nɛnɔ. Ɛ wun nuäärä mi kuoth ni ciek ɛnɔ mi kuoth ni ciek yɔ gua̱n tɛɛr ɔ bäni yɔ. Ɛ lik bɛ cɛ bɛ thil ɛ cul. Bɛ cɛ rɛ mi thil ɛ cul in wut mi cɛ cul mi cɛ kɔat kɛn nhian kɛ. Lɛ la ŋuäni ciek la mur a ɣɛrɛ bi wä jɔni tiɛɛrɛ kä Barcelona. Mi cɛ wä lat duundɛ. Kä ɛ puɔ̱nydɛ wut yɔ biɛ nɛn jɛ wut la wä cɛ rɛ mi thil ɛ cul kɛn nhian. Yɛ wä ciek ɛ wä luäk bɛ ciek bɛ wä kuäni ciek. Ala wä bɛ ciek guic ala wä thilɛ luɔt. Ala wä nɔmɔ dee kuɔlɛ dee community kɔn paani ni yɛ kɔn man. Paani ni yɛ wä paani ni di thil luɔt ɛlɔ̱ŋ. Wä di yɛ ben kɔk kä rɔɔdun yɛn wuni. Ɛ kä cia ri̱t kä cia ram dan wun mi cer kɛ yɛ ɛn kua lɔk moc kɛ yio̱w. Nɔnɔ wa moc kɛ yio̱w. Bɛ rɔɔdɛ kulɛ wä kɔak gɔlä. Yio̱w ci ciek kulɛ wä ri̱i̱dɛ yɔ bi li̱n wä ciek ɛmɛ. Ɛ puɔ̱ny cɛn cɛ na ŋɔl lo̱ŋ kɛ rual. Kɔn ŋuɔ̱k nɛ kɛ rual pic kɛ kui̱dun. Kun näk yɛ rur yɛn kä rɔɔdun ca wä thol kɛ yio̱w bia ɣär rɔɔdun thok talapon yɛn diaal. Ɛ ɣän an kuäär, ɛ ɣän an kuäär nhɔk yɛn gua̱a̱ mi̱eth. Kä gua̱a̱ nan nak yɛ thi̱n yɛn wun nuɛrɛ. Gua̱a̱ nan nak yɛ thi̱n ɛ jɛn bia te la ɣöö nɛnɛ kɔɔt yɛn ɣɔ̱run. Gua̱a̱ nan te yio̱w thi̱n mi bia lɛni yɛn diaal. Cärɛ mi cɛ te cärɛ mi thilɛ mi la problem thi̱n. Yɛn wuni tëkdun ɛ tëk kuan. Ci ni kulɛ ŋa̱c kɔn män ɛ tɛ̈. Ji̱n ɛ gual kuäär ni ji̱n ɛ gual kam, ji̱n ɛ gual kam yɛ. Ko wut la duɔ̱ɔ̱k luätdɛ. Ciek thilɛ one, two, three. Röpɛ jɛ jiäk ɛn tɛmɛ bɛ cu jiäk bi liŋ ni cu jiäk. Kui̱ liŋ ɛ gɔaa kui̱ liŋ ɛ jiäk ɛ mi go̱o̱ri ji̱n ɛmɔ. A walɛ ciɛ mari. Ɛn yɛn ma sidi nɔmɔ wu. Thank you, sister. Thank you. Ɛn jɛ nɔmɔ ma lar mɔ a walɛ. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ wuni kɔn thil luɔt ti. Luŋkɛ ni mi̱eth kɛ i̱ wen ni kä Gambɛlɛ yɛl nak thär ca luɔ̱nikiɛn ŋäc. La ɣöö jäl na ciɛkɛ ɣɔ̱k ti yi bap. Kä ba wänɛ nɛ ɛ kɔn wun kä mi la yɛn ɛ kueth. Kɔn ji̱ raar. Yɛn ɣöö ci kä mamani. Cia na ŋɔ̱ɔ̱ŋ lɔ̱ŋ puɔl yɛn a. Ɛ tɛmɛ ci wun wän cuɔl mi ce̱tkɛ yɛ mi ci ku bä nɔn tɛmɛ. Mi kua näk ɛn yɛ ram bɛ näk kui̱c ɛmɛ bɛ biɛt. Cië ba kap ko̱r. Bɛ namɛ wä nyɔk ɛ näk kui̱c ɛmɛ bɛ biɛt. Cië ba kap ko̱r. Yɛn nikä, yɛn ni la kuoth cuk kä mamani kä social media. Mɛ ca yɛ lɛ bä näk ɣɔn tämɛ ɛ kɛn wun di cɛr kɛ yɛ. Ŋu cia kuoth ɔ? Mɛ kään yɛn kä kuoth kä social media, yɛn wun la män ɛ kuoth. Kɛ yɛ mi ca ciek nɛn kɛn ɛ cɔwdɛ mi duŋ ti yɛn yɛl yɛl mɛ, yɛn te dun nɛ mɛ. A yio̱w a ciek di̱t, a yio̱w a man, a yio̱w ti nɛ mɛ nɛnɛ. Ɛŋu bia ku cɛ tekɛ la diaal. A tɛmɛ ci gua̱n cuɔl bänä mi näk ni yɛ i̱ lik cia biɛt ci riɛm mun i̱ ci luany. Cia thilɛ luɔt yɛn cul Gambɛl diaal kɔn ti la män a kuäth kä mi̱eth kɛ yɛ nhɔk yɛn mi̱eth ɣɔɔ tɛɛli. Ma ca yɛ kulɛ guɔ tɛm bia kulɛ mi̱th kä. Kɛ Gambɛl ci na mi̱thin ti na kui̱ kɛl. Kuɛl tëëdi in cal cat cat dan ku yɛn cal ciɛ kɛ ɣɔk bathɔ. Tëë thi̱n tëë kɛ wun mi dee ben guɔ̱ŋ ni ji̱ kɛ thakiɛn kä ti yɛn kɛ thakiɛn i̱ cɛ kulɛ tuɔk dhɔr ŋa̱n ɛmɔ. So ɣän mi dɔ̱ŋ diɛ la̱r yɛ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ i̱ cia run ji̱ Gambɛlɛ dhɔrun. Nɛ mi run ba yɛ dɔl thi̱n ɛ do̱r da̱ŋ diɔ̱k. Do̱r da̱ŋ diɔ̱k ba yɛ dɔl thi̱n ɛ cäŋ ɛ yɛn ɛ liak yɛ run bä run bä. Ba yɛ kueth. Ba yɛ kueth ɛ gɔaa nɛ mɛ mi cia bä la̱th nhiam. Ɛ bia ji̱ ka̱a̱cnikun. Ɛ bia kä gak. A ciɛ ma nɛ mɛ. Go̱r ɣöö bia kär. Bia kär, bia kär. Bia kär nɛ mɛ go̱r ɣöö bia kär. Go̱r ɣöö bia ruac thi̱n nɛ mɛ. Ciɛ go̱r ɣöö bia biɛt. Okay. Kɔn mänɛ ti te raar ci ni cuuc kɛ cuɔ̱mdun ci ni cuuc kɛ ɣöö luäŋ ni yɛ. Ɛnɔnɔ ci yio̱k ɛ yikɛ thuɔ̱k tëëkɛ ni ti wä rɔ̱diɛn kuën ni mɛn. Kɛ kɛ ɛ tämɛ yɛn lɛlɛ mi gualɛ la̱t. Bi lɔcdɛ la tɛɛth kɔn ji̱ raar ci ni cuuc kɛ wiee ci ni cuuc kɛ cuɔ̱m ci ni cuuc kɛ ɣöö lät yɛn ɛŋu bialɛ lɛlɔ. Ci ni cuuc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔn cuɔ̱m ni yɛ yɛn gaat kɔ kä yɛn gaat manikɔ. Cuɔ̱m ni ni yɛ kɛ ɣöö ŋu bia lɛlɔ yɛ ca näk ciɛkɛ dee jiöni. Gakɛ kɛ gɛ ni di kɔn in duŋ la ji̱ ciɛni ti bä kä kui̱ South Sudan ba i̱ bi na bä ruac kui̱ bunyni. Ŋu ciakɛ tukɔ buny kɛnɛ Sudan ŋu mat kɛ mɔ. Yɛn Nuäär Gambɛlɛ. A kuala yɛn Nuäär Gaa-jaak pua̱nykun kɛ jɛn wecdun. Ŋu mi kuc yɛn na la̱w kɛ jɛ. A di̱t ŋu. Ŋu ciakɛ jiök kuc mɛ kuc buuni ciɛ kui̱ ŋa̱t kä. Ciɛ kui̱ Sudan. Ji̱n gua̱t dee politik bä la̱thin. Nɛ mɔ jɛn a bɛl yɛ kɛ yɛ. So ba wä kam yɛ. Bia mi lɛ thi̱n bia wä car. Mi dee gɔaa kɛ yɛ. Ki mi dee ja bum kɛ yɛ ki mi dee yɛn a dual kɛ jɛ. Ɛn kueth ɛmɔ mi bi gɔaa ni kueth ɛmɔ dhin wä nɛnɛ. Cia bi car yɛn ca bam ni Gaa-jaak ba yɛ kul luäk ɛnɛ kun kɔn nyur yɛn kɛɛl. Kɛ Gaa-guaŋ a thi̱n kä Gambɛlɛ. Gaa-jiök a thi̱n. Lɔw a thi̱n. Thuk duël da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ ji̱ ben tiɛɛk kä kɔk päl kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ kɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ dee ka ti kɛl kɛɛl kiɛ kɛ dɔ̱ŋ thil raan bä kä Gambɛlɛ. Yɛn dee da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ti yɛn ɛ Gambɛlɛ. Ɛnɔnɔ dee cu thil kɛl mi ca yɛ dee luäk thi̱n bä yɛn Gaa-jaak dɔ̱k kiɛn ti dɔ̱ŋ dee ko̱r kap. Kɛ ɣöö ɛ dhɔrun mi cia ɣöö ŋua̱a̱ŋ ɛ ciɛŋ bär. Kä jalkun te rɛy wec dee kɛ nyuur. Cikɛ dee te kɔrun. A nɛ mɔ ji̱n go̱o̱rä wä nɛ ni bia car thi̱n ɔ. A kɔn ci ŋaŋ i̱ gibelɛ. Yɛn ji̱ raar ti ti la ruac te kɛ kɔn ciɛ ma ŋuŋu kä ci lual wun riŋ piny. Ɛnɔnɔ yɛn ila nhɔk ni gibelɛ ni. Bia Gambɛlɛ bia da̱a̱k ni däär kä jɛ rɔ̱dɛ ko̱r tɛmɛ cɛ wä bikɛ. Thilɛ ni la wä kä Gambɛlɛ ni di kɔn la nhɔk ni wä nɛ ni kɛ kɔn Gaa-jaak kɛ kɔn Gaa-jiök. Thil ram mi la wä kä Gambɛlɛ. Ti ni kɔn kä Western world guamɛ. Kuɔ̱n ni kɔn ni gibelɛ ni ti piny ti thɔŋ mi wec kɛ ni rikiɛn. Wä rik dan dee kɛn tin ɛ riɛk mi dangerous. Dee kɔn kulɛ com ni kɛ ɛn wä yɛn buɔ̱m mɛ rɔɔdun. Bi tiɛɛk kɛ mi dee luäkɛ dee kɛ luäk. Kɛ wä kɛ luäk ɛ la luäk kɛ na. Thilɛ yɛ kä kɔn ɛ jɛn telephone. Ɛ kɛn kɔn ciɛ ma ŋuŋu kɛ kɔn ciɛ ma ŋuŋu. Ni mɔ bi cieŋ mi di̱i̱t bi ɛ guic ɛ la wä mi kueth ɛ kɛ kueth mi ciɛ rɛ mi cɛ loc gaatdä. Ɛnɔnɔ mi kueth ɛ nɛy diaal kä car. Di wä dɔ̱ŋ cɛ loc gaatdä. Kä mɛ naan bä la lar kɛ kui̱ ŋuani ko̱o̱r ram mi di̱t ni kɛɛliw. La cum mi na kɛ kä rik mi ciɛ rik kɛ ti̱ni rik ti ciɛ rik kɛ ti̱i̱ ti ku kɔl ɛ guic ti tämɛ. Kɛ mäni di̱t kɛ ni wun di̱t kä la te kam ni gaan di tiani tɔ. Kɛn la na com kɛ. Kɛ tämɛ wä yi wuni di̱t rɔ̱t in ku loc la wä kä la ji̱ tɛ̈ri kɔn ɔ. Dee kɔn rɔ̱t in com. Message dä. A walɛ mi ca lɛlä dee message ram mi dɔ̱diɛn dee wä ben, dee message ram mi dɔ̱diɛn dee wä ben. Mi ci kɛn a wäl kä ci diɛn the same thing. Mi lat kɛ mɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun yɛn ŋuɛ̈tni. Cuɔmɔ rɔɔdun. Lɛ̈ɛ̈ rɔɔdun ɛn ɛ kɔn thi̱n kɔn manikun kiɛ nyiee manikun. Nɔmɔ la ko̱r la gaatdu ja bum. Cä gat mi dee thokdɛ mi dee rɔɔdɛ luäär. Kä ci man gatdɛ wä wiaa tɛ̈rɛ jɛ. A kɔn ca juɔc bia luny jɔk ni kɛ mal ca cio̱kiɛn woc pi̱w. Lakin a luny jɔk. Mëë kuɔ pal ram di̱i̱t a pal pic. Mi ci pal ni jɛ kɛ pal mi jiɛ pal yɛ pal mi dɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dɔ̱diɛn ti thi̱n a gua̱a̱mɔ. So nɔmɔ cikɛ ca ya go̱o̱rkɛ. Okay. So ɣän jɛ ruac jɛ nɔmɔ wä ban te mal ciɛ mar kɔ. Niɛn go̱o̱rä ba näk a tɛ ci ruac bi gɔaa. Run waŋ. Mi tëëk a duɔ̱ɔ̱r. Mi tëëk a duɔ̱ɔ̱r mi bä lɛ nyɔk a mat yɛ. Ba lɛ nyɔk a mat yɛ run nɔ. Kɛ ɣän ta̱a̱ connection kä ji̱ Gambɛlɛ. Run bä kɛ lɛ cɔɔt kä ba mal yɛn ba lɛ thiec inɔ. Ɣän jɛ ruac jɛ nɔmɔ wä ban te mal ram mi tekɛ thiec ɛŋä yɔt ɛ kä kua ji̱n Gajak, kua ji̱n Gajuk, kua ji̱n ŋa. Biɛ dhil yɔt ɛ kä kɛ ruacdan dɔ̱ŋ cä lat mi tëë mi jiääk bä. Ɔ la ran jiök kä nɛmɛ ti mi jiääk kä mi jɛn ɣöö pic. I̱ kɛ riet tɔ̱ni cä la tɔ̱ wä kɛ lɔcdun kä kua nyɔk ni kɛ dhiet kua nyɔk ni kɛ cuɔ̱m. A kä nɛy tɔ̱ni kä nyuɔ̱th kɛ mi lual mi cɛ kɛ nyier puɔ̱n kɛ kui̱. A bi kɛn kulɛ ŋa̱c Gambɛl ci kɔn dee nyuuth thi̱n la ɣöö cär kɔn cɛ kɛ kuany. Ku kɔn la ben a ŋɛny kärɔɔdan bi kɔn rɔn kulɛ ben nyuɔ̱th Gambɛl kä yɔ ci gua̱n tɛ̈r ben i̱ lik. Nɔmɔ go̱r kɔn ɛ ɣöö bi kɔn ɛ tɛk ɛn ɛmɔ. So jalɛ kɛl yɛn nɛy ti kɔn tɛk Gambɛlɛ duɔlɛ walɛ kɛ ni run. Yɛn ca ba mi diaal duɔlɛ. Jɛn dan nuŋ diɛl an ɛmɔ cɛ ɣän ni ɛ kɛn mɔtɔr kun ci kɛn dee jal bi ɣöö ki tɛm. Kɛ kui̱ ki ɣöö dee raan näk ni jɛ mɔtɔr. Ɛn ɛ jɔl a jɔl na bia te mal yɛn ji̱ duël Kuɔth diaal.